Meunyoe jeuet, nyang deungoe-deungoe dakwah bék karu. Jadi kadang-kadang meunoe nyoe tajak bak dakwah, teungku peugah haba, nyoe peugah haba. Tapi beda jih watée woe sagai enteuk, teungku meurumpok amplop, tanyoe hana meurumpok sapeue. Lé-lé amplop meuileumé tameurumpok. Nyang keudua, nyoe lakée meu'ah. Mak-mak ulôn tuan, ayah-ayah, abang-abang nyang na neumat HP neupeuléng keudeh siat. Neu ayah, lakée meu'ah, ilôn ulôn putreun hana HP. Teungku droe na HP, peuet boh. Peuet boh HP lôn, lôn peutreun saboh nyang ubit nyan, Samsung ubit. Pakon tapeutreun? Peue-peue rumoh geutelepon bagaih tateupeue. HP rayeuk hana lôn peutreun. Lagée nyan sabe-sabe keubah dakwah nyoe, pakon bék meuganggu. Uroe nyoe lôn kalon HP ka meuganggu. Lakée meu'ah. Aneuk beuet ba HP rumoh, bak rumoh beuet. Aneuk sikula ba HP rumoh sikula. Guru peugah haba meukeubah-keubah baba. Aneuk miet deungoe lagu keudroe. Lakée meu'ah. Nyoe nyang na HP peuléng keuh. Ulah HP-HP murah, peuléng keuh. Oppo HP tapeudeh. Taneuk kamera, kabur. Ilôn ipat lôn pakai Samsung buka. Samsung buka meunoe, hana tapeutreun cit. Nyan meunyoe tapeutreun lakée meu'ah, gobeuleuen cit tapeutreun binoe deuh, beres. Tapi hana tapeutreun lakée meu'ah. Nyoe lôn kalon dari bunoe sibuk ngon HP hana muphom. Na nyang kalon beutôi-beutôi jameun sagai. Beutôi-beutôi jameun geulop-lop, geulop-lop, pakon hana paket. Paket hana, sapeue hana. Aku beutôi-beutôi jameun sagai. Mak Bali, kupinah boleh. Likot hana takalon ureueng inong nyan. Karena meunyoe dakwah mangat takalon keudeh pada keunoe. Meunyoe keunoe takalon kurang seumangat. Nyoe nyang hidong meunoe mantong. Nyang sampéng-sampéng lôn nyang bék meurukok. Nyoe hana pri-pri rukok kalon nyang dong nyang bajée kuneng. Macam tutong thon-thon nyoe. Jadi dari bunoe rukok bak abah hana puléh-puléh gobnyan. Bék, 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 bék. Lôn, lôn bék. Rukok nyan. Na ipeue asap rukok. Ilôn hai itôn lagée asap rukok. Lakée meu'ah mak, dari ubit hana lôn pi rukok. Maka ngon asap rukok sakét lôn. Ha, biasa gobnyan meunyoe hana meurukok sakét. Lakée meu'ah. Tapi alhamdulillah, nyoe mak ayah Abi, lakée meu'ah Abi. Ilôn lôn kalon, lôn tanyong bunoe bak Abi, Abi keulahiran thon padum? 83. Lôn peugah lôn Abi 79, berarti tuha lôn sekitar 3 thon ngon Abi. Tapi meunyoe takalon wajah, jadi kalon keudroe nyan lakée meu'ah. Tan agak tuha Abi, pakon? Ilôn mak hana aneuk miet bak balée, lakée meu'ah. Nyoe nyang peugét tuha Abi aneuk-aneuk droe. Nyoe ku, nyang hai bubena nyan. Akhirnya nyang peugét tuha Abi. Abi padahai hana that tuha. Umu meunyoe na 41, ilôn 45 umu lôn. Tapi cit neukalon Abi, neukalon lôn. Ha, ilôn sigoe-goe lé peungon aneuk droe sagai. Meunyoe di Abi tiep malam. Maka meunyoe na nyang deuet Abi, na nyang hana paih ngon Abi, meunyoe jeuet Abi nyoe lakée meu'ah, usul lôn meunyoe jeuet. Malam nyoe dawa keu dawa dua tu. Meunyoe na nyang hana galak keudroe, aneuk lhée boh ka tamat teumpat nyoe. Meunyoe na nyang hana keunong keudroe nyoe, bék lé aneuk gobnyan, peurumoh-peurumoh gobnyan tamat bak droe nyoe. Meunyoe hana cit teunang keudroe nyoe, neujak woe, bék neubeupeureukat iéleumé WO pih. Seperti nyoe. Meunyoe na ureueng kheun dubnoe ka tapeurunoe aneuk engku, kurang aja, lakée meu'ah. Lôn ayo. Meuseu na nyang kheun, hana tatuoh kiban gak peurunoe aneuk miet gobnyan nampu pih. Tiep thon peugah mulod. Nyan nyang peugah-peugah lagée nyan keuh, nyan hantom jok péng. Nyang jok péng hana peugah-peugah. Iban, na nyang iban 500 sapo, jeuet 500 sapo. Gobnyan jok meusigoe tam pép-pép sabe-sabe. Gak peugah bapak gok lôn, hana tatuoh 500 lakée péng. Gobnyan jok, hana. Urusan droe. Maka Abi beusaba Abi. Meunyoe droe ka pasti syeuruga Abi. Meunyoe lôn hom. Hai Abi, aneuk miet dayah nyoe ci duek beugét. Ci aneuk-aneuk miet ci duek beugét inoe. Aneuk agam ci duek keunoe. Nyoe eunteuk lôn jok hadiah péng. Duek droe. Nyang duek gét, nyang hana peugah-peugah haba, duek ikeue, eunteuk lôn jok hadiah, lôn kalon. Nyang hana musu-musu, nyang hana karu-karu, nyang hana cukéh-cukéh ngon, ha, nyan lôn jok péng. Duek ju keunoe, bukeue. Aneuk jih, ayah hana. Tapi beureh jih Abi. Memang aneuk manyak nyoe bajée seragam, bajée putéh Abi. Masya Allah. Lagée nyan lah. Ada kala balée-balée laén dia lagi. Nyang ku nyoe na bajée seragam, nyang paléng kureueng bajée nyan hana jak keumawe. Lalu aneuk miet iwoe bak keumawe, iwoe bak kulam ku jak beuet. Bèe baci, bèe krueng ku lagée ma. Nyoe nyoe alhamdulillah aneuk miet kala bajée putéh meunandum. Ka, mak ayah sekalian nyang peumulia di Allah. Ka meulakée Abi beuseuhat sabe-sabe. Meunyoe syeuruga ka pasti, meunyoe lôn hom. Lakée mak, tiga teuk lôn peugah. Man ureueng dakwah Teungku hana meurumpok syeuruga. Oh. Hana teudoh cit. Karena geujok péng. Watèe woe geujok amplop. Man Teungku malam nyoe bak jijok amplop, kon tajok, meuseumeunoe. Bèk sampai meupikiran tu. Ha, kadang-kadang man amplop nyan pih tanyoe hana bahagia. Arti jih hana ikhlas. Mai deungon Teungku nan harap péng, ilôn hana kuharap, meunyoe geujok kucok. Mam nyang hana geujok pun. Ini kadang syam-syam bah. Lakèe, lakèe. Ilôn hana lakèe, kapreh lagèe. Jadi apa lagi nak peugah meunoe? Hai nyan, ha mungkin han geujok. Tapi meunoe nyang pernah peugah. Abi ku 5-5 ribèe dibuleuen geupeusapat péng, peurunoe aneuk geutanyoe. Nyoe sebuah apresiasi luar biasa. Mak, lakèe mak. Ilôn na aneuk jih ubit, jak jak bak balè mak. 2 buleuen sigoe lôn jak bak balè nyan. Lôn intat keudroe. Lôn cok péng-péng 200 ribèe lôn peulok lam amplop. Lôn jak u Medan na acara, lôn bloe dudui-dudui. Lôn jok keu gurèe. Pakon? Tanda-tanda beureukat ileumèe. Mak pane na beureukat ileumèe. Meunyoe tapeurunoe keudroe leubeh-leubeh noe ilèe nyoe. Di ureueng agam cit teuh peurunoe keudroe nyang buet-buet nyoe. Bèk ilèe nyoe peurunoe, nyang raya-raya jih hai peurunoe nyoe. Rumoh na hai peurunoe. Pulang nak peurunoe aneuk. Maka ka tajok keunoe bak abi, ikhlas hati, bismillah. Adak geupoh. Jameun di geutanyoe geupoh jadi gurèe, lakèe mak. Nyoe lagèe nyoe teungoh viral nyang di Aceh Barat. Nyoe mak ilôn ka lheueh malam, sekitar 7 malam yang lalu dakwah di Aceh Barat. Ternyata berita yang beredar bak berita itu hana sesuai dengan yang ada di lapangan. Lakèe mak. Na geuboh capi saboh badan, pane ka boh capi saboh badan. Geulhiep cit inoe. BO babah, karena kuat itu meunak macam-macam. Geujok BO, hana geuaplè saboh badan capi. Uroe nyoe peuleumoh tanyoe Islam, jadi kalau macam peugah. Nyan teungku-teungku ka geumalém ureueng sabe-sabe. Teungku-teungku ka geujeuet ulama-ulama, aneuk miet ka ituho teunong barô, ka ituho hareuem-hareuem. Hana soe peugah saboh, hana soe pujoe. BO keunong aneuk miet, tanyoe bak-bak media ka komen-komen macam-macam, hana gèt teungku, hana gèt teungku, hana gèt teungku, hana gèt teungku. Nyan keuh nak peugah mak, berita-berita kafé. Maka ka lheueh geupeugah lé Allah, "Walan tardha ankal yahuda walan nasara hatta tattabi'a millatahum." Yahudi, Nasrani tidak akan pernah rela kepada ureueng Islam sampai ureueng Islam diikut agama awaknyan. Salah saboh dengan media dipeukasyo tanyoe sesama Islam. Maka Abi, lakèe mak, Abi lanjutkan laju. Lagèe lomba-lomba bunoe Abi, lanjut laju. Nyang meunyoe jeuet Abi sithon dua goe peugöt lomba. Keu aneuk sigoe, keu ayah sigoe. Ngon ayah-ayah beuna lomba, bèk aneuk sabe-sabe. Meunyoe aneuk miet, ka beureh that, sujud 20, doa lheueh azan, jih doa kunut, ka beureh-beureh that. Nyoe bèk ribu sigoe keunoe. Nah, ya raya-raya nyoe, ada jeuet, ada mantong jeuet, ha, dong lé jeuet buat. Nyoe lomba azan Muhammad Hafiz Al-Qadri. Kan? Ibang aju jih, walaupun that-that baju. Nah, tu dah balik ke ayah. Lomba azan nomor urut pertama, Bang Mai, betul. Tampil. Nah, ida ni mak, ayah, lakèe mak. Nyang meurumpok hadiah watèe neuwoe tu neupujoe-pujoe ni. Mukafaah kepada aneuk, bereh keu aneuk. Na lôn deungoe kah bang. Walaupun juara dua tapi tukah bereh. Ilôn hai pikir lagèe kah. Ilôn jameun pih hana lagèe kah. Ikah beuh that ka mak mi ka kheun, sifeuet 20 bereh that kah. Meunan ngon aneuk, lakèe mak. Nyoe keuh trok rumoh ejek lom. Alah. Nyan ka bang. Malèe keke. Kèe kunonton bak jiôh kuduek kudeungoe kah bang. Ikheun malèe. Ilôn jameun, juara lhèe meurumpok watèe kubang. Itanyong di aneuk, ramé ureueng ikot ayah, lhèe droe teuh. Di ayah lhèe droe ureueng ikot, bah juara lhèe, meunyoe na ikot 10 droe, paih juara 10 ayah. Nyang bereh ku aneuk miet mental, nyoe ék keunoe nyoe ku lakèe mak. Aneuk miet, aneuk miet, itijeuet mak miet mantong ku. Nyoe saboh penghargaan, meusoe-soe jeuet mak miet, hana patéh jeuet droe. Aci neumat sigoe miet. Dan meusumpom na hana inoe. Yue peugah haba 10 minèt mantong cit. Maka i gob meunyoe na gob peugah haba aneuk miet beuhe. Kadang-kadang di aneuk miet keunoe lakèe mak watèe ibang. Ineuk kheun hayya 'alas shalah, kheun hayya 'alal falah. Ineuk kheun Allahu Akbar, lôn kheun la ilaha illallah. Pakon? Gamoe miet kudrok keunoe. Iyue kheun qul ya ayyuhal kafirun, ayat-ayat pendek balek-balek, tapi hana trok bak lakum dinukum waliyadin. Biasa gamoe meunungku, kadang-kadang meunyoe tanyoe cit meujeuet teutan. Maka Abi, pakon geupeugah lomba untuk mengetes mental aneuk miet. Hana mungken aneuk miet imeurunoe sabe-sabe meunyoe hana diujiankan. Cara ujiankan, peuduek ateueh-ateueh panggong. Maka tanyoe sebagai ureueng syik kiban mendukung. Bèk ilèe lôn tanyong bak droeneuh mak, idanoe mak na hawa aneuk-aneuk saleh. Meunyoe lagèe nyoe aneuk na hawa. Keunoe kalon. Bak ureueng chik agam, cara budak nyan, hawa sabe. Idanoe mak na hawa na aneuk soleh. Meunyoe lagèe nyoe mak, aneuk meulintèe na hawa. Meunyoe nyoe meulintèe ka diwa bangkai bu. Man kalau meulintèe ron. Kunong-kunong, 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 batuk ulèe. Lakèe meu'ah. Nyoe tiga teuk lôn tanyong. Meunyoe nyoe model-model lakoe na hawa. Kadang di ureueng inong nyang lakèe meu'ah, watèe kalon lakoe droe, innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Watèe kalon lakoe droe. Watèe kalon lakoe droe, apa di lakoe kèe, klup, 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 teungoh di bak teungoh bintéh lakoe. Watèe kalon lakoe gob tu lagèe nyoe model, subhanallah. Pajan na lakoe lagèe nyan, lewat di lakoe gob nyan, innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Lakèe meu'ah, hai mak, aneuk han mungken langsong saleh. Nyoe bacut-bacut na peugah haba. Beda nyang luwa na deungoe ulôn. Na deungoe. Hai mak, aneuk saleh han mungken lahé keudroe. Han mungken aneuk miet teungku lahé meujadi aneuk nyang saleh. Lôn peugah saboh contoh teungku. Nabi Ibrahim alaihissalam tiep malam geumeudoa bak Allah. Salah satu doa yang paling terkenal Nabi Ibrahim adalah, "Rabbi habli minas salihin." Ya Allah, neubi lôn aneuk nyang saleh, ya Allah. Tingkat Nabi Ibrahim geumeudoa keu aneuk beuna aneuk nyang saleh. Hana tiba-tiba aneuk tanyoe ban lahé langsong saleh, ban lahé langsong jeuet keu ulama. Mak, lakèe meu'ah. Adik, nyang bak-bak dayah sebagai penyemangat. Di Junaidi nyoe bak dayah jameun meumuhadharah hanjeuet. Lakèe meu'ah. Hanjeuet ilôn muhadharah. Ilôn mak watèe muhadharah kuplueng-plueng jameun. Watèe peugah-peugah haba mak, kuelak keunoe, kuelak keudeh, bèk jadeh lôn. Kupura-pura sakét, kutuléh lé sakét pruet, hana lé jak lôn. Tapi keutika geuneuk bi di Allah Subhanahu Wa Taala lagèe nyoe, dari phôn ka meurangkak-rangkak, i gampông, i gampông droe, i gampông droe, peugah haba biôk sampai masa boh Aceh, u Indonesia takeulileng. Pakon? Demi dakwah nyang lagèe nyoe rupa. Han mungken hana langsong saleh. Saboh. Man kiban cit nak peureulèe saleh aneuk miet. Ha, dikalon. Nyoe lôn bi tip nak saleh aneuk miet. Nyoe nyang peurtama. Beutôi tapeugah keu masalah mulod biôh. Hai ayah, kiban ilôn teungku hawa kusaleh aneuk miet teungku. Kiban cara teungku ilôn kusaleh aneuk miet ku teungku. Ilôn hawa ku teungku aneuk lagèe droe teungku kan. Hawa ku. Watèe kukalon droe teungku bak-bak até ku aju. Watèe kukalon lakoe brat lom bak-bak até. Agak yo ku meunan. Bangga ku meunyoe aneuk-aneuk teusaleh, aneuk-aneuk teujeuet keu buet, aneuk-aneuk jeuet keu bijèh mata, maka geukheun qurrata a'yun, bijèh mata bagi geutanyoe. Kiban cara meunyoe peureulèe beusaleh aneuk teungku? Peuet boh cara mantong mak. Nyoe meunandum, Pak Geuchik Tanoh Mirah tan? Ureueng inong. Ka geupeugah halangan, lakèe meu'ah, lakèe halangan. Pak Geuchik Seurateuk, Abu Ka, ngieng keunoe. Teungku, ilôn hawa lôn aneuk beusaleh. Peue guna aneuk saleh, Teungku? Guna aneuk, pada aneuk saleh beuji meudoa keupada geutanyoe, lakèe meu'ah. Guna aneuk saleh, Teungku, singoh watèe sakét, watèe maté beuna soe meudoa. Paleng kureueng beuna soe seumanot watèe singoh, beuna soe peukafan. Nyan tujuan. Hana guna tajak jok sikula aneuk panyang-panyang, Teungku, watèe maté tanyoe, bèk ilèe jak seumanot tanyoe, bèk ilèe jak peukafan tanyoe, meuya eu hana bak manyèt tanyoe. Maka nyoe peureulèe aneuk saleh sebagai bekal. Maka geupeugah lé Nabi lam hadis, Teungku, "Idza mata ibnu Adam, inqata'a amaluhu illa min salasin." Apabila sidroe aneuk Adam geuwoe bak Allah, lhèe boh peukara nyang tulông sagai geutanyoe watèe tawoe bak Allah. Nyang peurtama, Teungku, sadaqatun jariyah. Nyang keudua, waladun shalihun yad'u lahu. Atau nyang keutiga, al-ilmu yantafi'u bih, ilmu nyang bermanfaat. Lhèe boh, hana lhèe boh nyan na tulông. Maka salah satu tanyoe nyang na uroe nyoe aneuk saleh. Man kiban cara aneuk beusaleh, Teungku? Peuet boh peukara mantong beuna. Ngieng keunoe. Nyoe mantong neupuwoe rumoh. Nyang peurtama, meunyoe peureulèe aneuk saleh, Teungku, ayah ibeusaleh, mak ibeusalehah. Hai. Mak ipeupah, ayah peupah ilèe. Kiban tapeupah aneuk ma nyang hana paih, ayah nyang hana paih. Ayah beubereh ilèe. Hana payah tayue seumayang aneuk, ayah beuna seumayang. Nyoe aneuk dua malam hana jak beuet deuh di rumoh. Dia orang 2 thôn hana deuh meunasah. Dek, ikah tiep uroe kajak beuet, beutôi? Na kajak beuet tiep uroe? Kala, alhamdulillah. Kadang-kadang geutegur lé Teungku Sulaiman. Meureumpok bak keudè kupi ngon Ayah Ismail. "Assalamualaikum. Droen Ayah Ismail, ya?" "Ya." "Bah hantom deuh, jak jok kon mak jameun." Ayah si hantom deuh, nyang tamanoe cirek geuh. "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam. Droen Ayah Ismail, ya?" "Ya." "Pakon?" "Ismail ka dua malam hana jak beuet. Di rumoh na jak beuet. Tapi hana trok u balè, empat catatan Ismail hana jak ka dua malam." Nyang geuwoe rumoh geuh ju. Ya, ni. Ijak ni, ya. Rana, ya. Nyoe bunoe meureumpok Teungku Sulaiman tu, malèe kèe-kèe raga. Pakon, ya? Geupeugah gurèe dua malam hana kaya peugah. Beutôi? Na ujak tu. Apakah bak absen hana kaya beuet? Hana tulèe, ya, na ujak. Nyoe kupeugah bak kah, ka deungoe. Nyoe malam singoh hana kaya beuet kupong. Ka deungoe, jak beuet. Nyoe dua malam ka hana kaya beuet. Aneuk, dua malam aneuk miet hana jak beuet ka masalah. Singoh dek, ka coba bak ayah dia. Watèe geupeugah pengumuman bak meulasah, pengumuman malam nyoe di meulasah na beuet. Ureueng agam, ureueng inong meurangkah keu meulasah na beuet. Watèe ka eu ayah hana geujak, kadang ni. Oi, pulang. Ya, kata dia. Pulang. Lôn dua malam hana kujak, that deuh bak mata. Bagah-bagah rere meulasah jih. Akhirnya ka peuluh laju bak maté keuneuk. Nya, maka ayah beusoleh, mak beusolehah, lakèe meu'ah. Meunyoe ayah ka gèt, Teungku, aneuk akan gèt. Meunyoe mak gèt, aneuk akan gèt. Hai, ayah ngon mak nyoe dalam mendidik aneuk miet, Teungku, beuselaras, seimbang, seiring, sejalan. Lakèe meu'ah. Uroe nyoe lakèe meu'ah, lôn guru mak. Lôn peugawai neugri, ada aneuk meunoe peugawai lôn, lakèe meu'ah. Nahi mak. Lôn peugawai, meunyoe masalah pendidikan jeuet tanyong bak lôn. Uroe nyoe salah saboh keruntuhan daripada pendidikan, Teungku. Ayah hana geupike lé keu aneuk, aneuk geujok bak mak. Survei membuktikan, aneuk apabila dididik lé mak, jareueng sukses. Aneuk meunyoe tajok bak mak, han sukses. Pakon? Hana rôh ureueng agam. Aneuk meunyoe bak ureueng inong han sukses. Aneuk meunyoe bak peurumoh han sukses. Pulang bak aneuk, maté han sukses. Lakèe meu'ah. Ureueng agam ngon ureueng inong beusama-sama dalam mendidik aneuk miet. Peue teuma beda ureueng inong ngon ureueng agam? Ureueng agam kreueh. Ureueng agam pakèk pikeran, hana peurasaan. Ureueng inong pakèk peurasaan, hana pikeran. Nyan beda ureueng inong ngon ureueng agam. Maka dipadukanlah dua ini. Saboh pakèk pikeran, saboh pakèk peurasaan. Contoh lôn peugah. Aneuk miet hana jak beuet, Teungku. Atau iwoe rumoh, neukalon mak ngon ayah. Geukheun Teungku, malam singoh meuhafai beuh. Nyan nahu nok 1 sampai nok 11 bah abéh. Nyang hana meuhafai, buet aki 11. Geukheun Teungku. Iwoe rumoh, ikheun bak mak. Ah, mak. Pakon hana kaya beuet? Ka peugah pakon hana kaya beuet? Hana, mak. Teungku Sulaiman ku keujam ureueng, mak. Keujam kiban? Pih meuhafai nok, mak. Ah, sampai nok 11, mak. Nok hanjeuet. Hai, ka peugah tadi ku hanjeuet. Pikir mangat hai na peugah-peugah hanjeuet tu. Geuidong aki 11 meunoe, mak. Di ureueng inong watèe geudeungoe geuidong aki 11, peue kheun di ureueng inong? Ha, bèk kajak keudéh. Hana tu, aki 11 watèe. Nyan di ureueng inong. Pakon rasa sayang na peurasaan. Ci ka peugah bak ayah. Aci teh peugah bak ayah. Pakon hana kaya beuet? Ah, meuhafai, hana meuhafai. Aneh na. Ka meuhafai yuk, bèk jeuet. Nyan hanjeuet idong aki 11. Alah, ikah 11 aki idong. Idong jameun man 12 idong. Kajak deh. Nah, neukalon. Beda ayah ngon mak. Maka ureueng inong pakèk peurasaan. Ureueng agam hana peurasaan. Keu lakèe meu'ah. Maka nyang paleng gèt dalam mendidik aneuk, ureueng agam ngon ureueng inong. Lawét nyoe geukheun lé ureueng agam. Nyan aneuk urusan kah. Oke, lu. Pergi dah. Ilôn tugaih mita péng. Hai, nyang ayah-ayah hanya tugaih mita péng, hana pike keu aneuk. Teungoh geutanyong uroe akhirat lé Allah Subhanahu Wa Taala. Keu aneuk tapike. Keupeue le tapéng aneuk hanco? Keupeue le tapéng aneuk keunan narkoba? Keupeue le tapéng aneuk miet hana malém? Aneuk miet hana seumayang? Keupeue péng? Lek. Kau nyoe hana pakai mik, nak deungoe. Berarti nyang penting, mak, ayah beusaleh, mak beusalehah, meunyoe peureulèe aneuk beuma. Nyang keudua, teungku, ilôn peureulèe aneuk beumalém, teungku. Tajok bak dayah. Nyan hana bak dayah, hana malém, nyang penting. Ilôn teungku pajoh SMA, lôn ka malém, hana penting. Ilôn teungku aneuk lôn ka jak kuliah semester 4 ka malém ilôn, ka jeuet ulama, hana penting. Aneuk miet beuna dasar jak bak dayah baru beumalém. Tapi uroe nyoe cit kalon ku nyang ajok-ajok dayah kiban hi. Cit kalon. Nyoe lakèe meu'ah adik-adik dayah, lôn meu'ah dayah. Kalon. Aneuk dayah tinggal bak idong absen. Na nyang bangai, dayah. Na nyang boneng, dayah. Na nyang syoe, dayah. Nyang ganteng, polisi. Ulôn na 16, polisi. Dua polisi. Na nyang boneng. Aci nijak Bireuen, na polisi Bireuen boneng. Nicok saboh polisi Bireuen boneng, neuba keunoe. Na tom kalon polisi Bireuen boneng idong. Na tom kalon polisi Bireuen syoe. Teungoh razia. Ah, ya. Ini, ai, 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 ai. Hana. Nyan nyang raya-raya boh sapai, polisi. Nyang raya-raya boh fa, polisi. Jadi kan, nyan cit ka geusetel nyan. Ayah, nyoe tamong polisi, ayah, sang lakèe péng, ayah. Bèk ilèe dua mah tanoh, 2 hekta tapulo nyan, penting ka tamong polisi. Nyan ban harapan nyan tamong polisi. Sebab baru pakai bajèe nyan. Tok, tok. Tok, tok. Ayo, okey. Aneuk nombor 2, ku itam bacut. Itam gagah, meubulèe dada bacut. Tu, nyan cocok tentera. Jalan tentera, mak. Watèe operasi militer jameun, ku ngeri-ngeri tentera. Kalau jinoe tentera-tentera, mak, gagah-gagah gitu. Watèe isuk bajèe loreng nyan, keunong keutat, keunong beudé, ni kalon. Di musoh dia raya. Tentera! Tentera! Oi! Nyan kalon tentera, mak. Tema, gagah gitu. Pak Ido. Na tom teumé tentera watèe idong keunoe. Na tom teumé tentera syoe. Aci neubayang meunyoe tentera syoe nyang muprang. Aneuk granat bak jaroe, ikheun bak ngon, "Tok mu!" Ipeugah laju. Nyang laén pih syoe, "Oe, oe!" Nah, hanco. Kemah. Nyang tamong-tamong tentera pilihan, aneuk-aneuk pilihan. Nyang raya-raya boh bunoe, tamong tentera. Pilihan-pilihan. Nyang keulhèe aneuk dara, kali bacut, perawat. Jadi babak perawat, bak ijak mantong puléh rayon. Ku sakit. Bak ijak haba mantong kan. Ku sakit. Hana sakét ulèe lôn, kusuntik jeuet. Nyang langsung dah buka. Suntik aja. Na tom teumé perawat boneng. Jadi jak rumah sakit juga. Na perawat boneng. Ku sakét, Pak. Aku suntik jeuet. Nyang beda dia, ngai go suntik. Ke. Dia perawat-perawat, bak ijak wangi-wangi bèk. Jadi jak daya. Daya. Aja ni kalau daya. Nyang meunoe dah keuneuk buet. Dalam nyang rui babah. Nyang rui babah nyan tapeubloe jeuet keu sarang malèe. Nyang boneng ka biasa. Nyang meunoe. Oke, di kubek kaki tapi hana, hana oke gitu. Nyang syoe ka biasa, nyang keuribung gutèe ka. Cuma ka biasa ni. Nyang gawat teungku nyang model-model lagèe nyan, teungoh jeuet keu ulama, jeuet keu teungku, jeuet kalon. 20 thôn nyang akan datang, 30 thôn akan datang, malém. Nyan, rambut. Beudôh balek. Geutanyoe malam nyoe tabeuet kitab Matan Takrib. Aneuk miet keu paléh-paléh kan? Ikheun aneuk miet, "Teungku, silau, silau unggu." Ah, beungèh, silau ma ku ka dawa lom. Ah, beutôi. Nyang syoe bunoe na aju budaya, puléh syoe, yuo, meukeumah, malém, teumeubeut deuh. A, ma, a, mi, a, mi, u. Di aneuk miet diulang-ulang. Mi, a, mi, u. Mi, o, o, mi, o, o. A, o, o, a. Halo, halo. Nyoe ka dak premeh aneuk-aneuk jak bak dayah. Kadang ka tapiléh-piléh uroe nyoe nyang jak bak dayah nyang agak-agak hana carông bacut. Ikah bangai that ko. Nyang kuliah nyang nawat. Nyang ka jak bak dayah ni. Bangai, jak bak dayah. Batat that ko, dayah ni. Batat, dayah. Maka jadi kalau uroe nyoe. Jadi, gampông-gampông nyang teungku-teungku nyang tari-tari na. Hinoe mantong, sini kalon teungku nyang tari. Bèk ulôn, sini kalon. Payah nunggu. Pakon, memang kon boh pilihan. Boh-boh bingkong. Boh-boh ni jikok nyang ka bak dayah tadi. Lakèe meu'ah. Maka idéh keuting ulèe nunggu. Nyan, di abi, watèe geuduek mantong geupike. Maka rukok hana puléh-puléh bak abah. Sakét ulèe watèe geupike keu aneuk miet. Mak, neujak aneuk u dayah, lakèe meu'ah. Teungku, aneuk lôn dua droe teungku idéh bak kuliah. Aneuk lôn teungku lhèe droe, teumasok bak ilmu kesehatan. Bèrèh, bèrèh. Nyan urusan duniawi. Pajan tanyoe bangga keu aneuk model lagèe nyan, watèe wisuda. Ipeugah pamflet lagèe nyoe, dong wisuda. Hinoe dong jih, hinoe dong ayah, hinoe dong tanyoe. Ipeutu sagai tiga. Apa ni? Ya, ipèk ju keu rumoh. Tantang meunoe Abi, lakèe meu'ah Abi. Gurèe, lakèe meu'ah. Tantang meunyoe aneuk dayah hana masa depan. Nyan peureulèe peugah. Nyoe jak u dayah hana jeuet mita pèng. Nyoe adoe, aku peugah bak kah. Maka kah nyang bak dayah adoe, seumangat. Ilôn adoe, jameun keu maséng peue bak dayah. Lakèe meu'ah. Peuet thôn hana kuwoe Jawa, kuklik. Jadi, buet goe raya. Nah, bermain dengan takbir, Pak, ya. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. La ilaha illallah, Allahu Akbar. Allahu Akbar walillahil hamd. Kutuléh surat, "Mak," jameun hana HP lom. "Mak, lôn kuwoe beuh," geubalah lagèe, "Bèk." "Mak, hawa kumarkeu. Hawa kuteukarah. Hinoe hana tahu tempe sagai, Mak. Neukirém lah, Mak. Jeuet hana kuwoe tapi neukirém, Mak." Geukirém beutôi, Mak, kèe. Ngon peukawai, kapai, kemah ju, teukarah lé kapai. Nyat lé kapai. Ka lheueh bungkôh-bungkôh lam tong Indomie. Ha, geubungkôh-bungkôh. Geutuléh bak surat, "Bagi-bagi untuk ustaz-ustaz di situ ya, untuk teungku-teungku di situ." Ya, bagi lom. Nyat ya ju. "Teungku, ini ada nyat." Teungku ureueng Jawa geutanyong, "Apa itu nyat?" Hana peujaweueb. "Kenapa namanya nyat?" "Karena pas dimasukkan ke minyak, bunyinya nyat." Watèe tajok teukarah, geutanyong lom, "Ini apa, Junaidi?" "Teukarah." "Yang mana cara buatnya?" "Ilôn na pernah kalon mak ubeut meunoe." Kayak gini. Teukarah. "Ini apa, Junaidi?" "Markeu." "Yang mana dibuat?" "Dicupit." Itu bit. Rupa jih lam kueh-kueh nyan na boh usen. Tanyong teuk, "Ini apa, Junaidi?" "Boh usen." Nyan nyang hong rupa bahasa Indonesia. "Apa itu boh usen?" Ingat, boh buah. Usen, bang usen. "Itu apa, Junaidi?" "Buah bang usen." Untông hana geutanyong, kenapa jikok? Nyan hana jaweueb. Kan, bèk gara-gara nyoe teungoh jeuet masalah ngon bang usen lagi. Paléng wak bang usen, bang usen, boh jikok, berarti ke. Hana, bak jih bak usen itu. Nyan ban jameun, dek, bak dayah tanyoe hana yum lakèe meu'ah, meukeuripeue bak dayah, teungoh rhom bak dayah tanyoe hana yum. Hai, ija krông han jeuet tapingga, ija krông idong, lakèe meu'ah, kopiah meuboh tutui. Tapi tunggulah beberapa tahun ke depan, ketika engkau sudah berkat ilmu dalam masyarakat, maka akan dipeumulia oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Mak, uroe nyoe meunyoe jeuet keu teungku bahagia that. Lakèe meu'ah, neueu mak ilôn, kumoto kuik, kalau Innova Zenith, tipe terlengkap, 631 juta, cash. Sigoe dakwah. Habéh buleuen Maulud, gata moto. Ya, bèk peugah, teungku nyoe kaleng-kaleng. Lakèe meu'ah, HP yum 31 juta dah bloe. Bèk pike teungku nyoe kaleng-kaleng. Nyoe beutôi peugah, nak meugaya nyoe teungku. Nyoe bèk adekan nan teungku gaduek. Maka di sini kalon di gampông. Na ureueng galak ék teungku imum. Meunyoe keu geuchik meurupa-rupa hai. Keu imum na rupa-rupa hai. Hana pakon, hana péng. Keu imum pajan na péng. Keu na ureueng ninggai. Nyang na ureueng ninggai, aku duduk santai. Mam na ureueng ninggai, alhamdulillah. Ya, meunyoe geuchik kalon. Ribot-ribot ék geuchik. Sebab na proyek, proyek jalan, proyek jembatan, rumah duafa, macam-macam lah proyek. Na péng-péng nama baju-baju. Meunyoe ulôn hana pun. Maka 3 buleuen hana ureueng ninggai, meunoe. Bèk teunoh dah, 3 buleuen hana ureueng ninggai. Allah, hana ureueng ninggai sagai kan. Meunoe, ya Allah, ka 3 buleuen hana nyang meuninggai. Tulông, ya Allah, beuna ureueng meuninggai meulhèe droe mantong. Baroesa, ya Allah, na nyang meuninggai diganti. Bèk lé neujok geutanyoe, tanyoe payah neujok keu jih. Lakèe meu'ah, teungku meugaya-gaya. Adék, tanyoe teungku meugaya-gaya. Mak, Aceh nyoe meugaya karena teungku, mak. Lakèe meu'ah. Aceh nyoe meugaya karena ulama. Hai, daripada ituri Aceh nyoe ngon perjuangan, awai jai turi Aceh nyoe ngon ulama. Abdurrauf Assingkiri, Syiah Kuala, Malikus Saleh, Iskandar Muda, nyan ulama-ulama Aceh. Ituri Aceh nyan Aceh. Lôn di Jawa jameun mak, watèe lôn ubit lôn. Nyang tanyong, "Dari mana Junaidi?" "Dari Aceh." "Hebat Aceh ya, Serabi Mekah." Nyang meunan ikheun. Jameun. "Dari mana Junaidi?" "Dari Aceh." "Eh, orang Aceh bagus suaranya." "Azan lah." Abang dulu. "Dari mana Junaidi?" "Dari Aceh." "Eh, orang Aceh bagus kan? Kalau jadi imam." Dah imam je dah. Kemah, ilôn na pernah baca doa ikeu menteri olahraga. Nah, halah kembong. Ikeu menteri olahraga, hana ureueng baca doa. Kemah, di Kalimantan, hana ureueng baca doa. Ditanya oleh protokol, "Ada yang bisa baca doa? Ni Bapak Menteri mau datang ni. Ada yang bisa baca doa?" Semua diam. Lôn kui. Ya, dia tak ada. Hai, kalau aku tanya. Ada orang Aceh, watèe tanya ada orang Aceh, ni hai uki tu. "Saya, Pak, orang Aceh." Lôn kusok luweue bajèe, bajèe kau, keunong teupipet. Hana teupeu lôn teupeu, hana peugah. "Sini kamu." "Ya, ya, Pak." "Bisa baca doa? Kan kamu orang Aceh, orang Aceh kan syariat Islam, Serabi Mekah." "Bisa, Pak." "Jangan malu-maluin ya." "Oke, Pak." Yeuh, ada acara terakhir. Ini tanya Aceh. Yeuh, acara terakhir. Acara selanjutnya membaca doa yang akan disampaikan oleh Tengku, hana Tengku, yang akan disampaikan oleh Junaidi Ilyas dari Aceh. Ya, amin. Ya, ayo. Hai, ku ya, di mana dia dakwah? Nah, itu menteri-menteri, taboh hotel. Kita terima mertua lo. Baca doa. Na'udzubillahi minasyaitonirrajim. Alamin. Amin. Dulu ayat dah kucuk-kucuk je lah. Rai 15 minit udah kada doa. Roi mata weh. Akhé buet keuneuk tes awaknyan. Kubaca doa-doa nyang hana populer, doa makan. Allahumma barik lana fima razaqtana wa qina adzabannar. Amin, ya awaknyan. Doa makan dibaca amin. Dudoe kutes ngon doa buka puasa, nyan-nyan amin dikeue. Nah, di kalian tanyoe Aceh, ureueng Aceh hebat-hebat, lakèe meu'ah. Maka adik nyang jak-jak u dayah nyoe bèk telepon keu Teungku Junaidi. Geutelepon di Pak Geuchik pun. Nyan bèk lé, Geuchik beutôi, Geuchik pura-pura ya. Beutôi Geuchik. Oh, mantong Geuchik, tapi luar biasa beliau. Lôn pike bunoe soe sampai ka parkir moto lôn tadi. Pagi ketua panitia. That hana beureh panitia laén. Bak ketua panitia yue lumpung. Geuchik pun moto terus, terus, terus. Bayang bang, soe bang ya, soe aneuk bri lôn. Terus, terus. Pagi Pak Geuchik, Pak Geuchik, sipon makasih, bah. Luar biasa. Nyan insya Allah pahala lôn keudroe. Insya Allah luar biasa. Marukok na beutôi-beutôi. Lagi kita apa kerupuk. Jadi mana aku? Hai. Mak, dekat tu. Ha? Assalamualaikum Teungku Junaidi. Nah, mulia dan jeuet keu Teungku. Watèe ka jeuet keu Teungku. Watèe ka na ileumèe, geupeumulia lé Allah. Karena janji Allah dalam surah Al-Mujadalah ayat 11, "Yarfa'illahul ladzina amanu minkum wal ladzina utul ilma darajat." Di dunia nyoe nyang geubeuet derajat lé Allah dua droe manusia. Nyang pertama, alladzina amanu, ureueng beriman. Nyang kedua, utul ilma, ureueng-ureueng nyang tem menuntut ileumèe. Hai kalian, oke, mak. Assalamualaikum, Teungku Junaidi. Waalaikumsalam. Gurèe, kamoe di Tanoh Mirah, di Balai Darul Ulum. Ha, kiban, Gurèe? Ha, Gurèe cit meulangkah keunoe, tanggai 17, uroe Kamis malam Jumat. Oh, gèt, gèt, gèt. Ha, tinggai lagi, Teungku. Beurangkat, bunoe telepon lom. Teungku, ho ka trok? Oh, nyoe ka trok Kuta Blang. Gèt. Habéh Maghrib, Teungku kamoe preh meukhaduri beuh. Gèt, gèt, gèt. Bah, beurangkat tamong. Trok keunoe moto-moto ka na ureueng parkir. Terus, terus. Wah, ka kejam. Woi. Keu saya kali, Teungku nyoe, Teungku nyoe, Teungku nyoe. Peugah, oh, man, tibo ureueng tu. Moto-moto di dekat antri ni. Ka tamong dalam. Habéh tamong dalam, beurangkat idéh keunoe, buka geupreh khanduri tu. Hana ureueng laén nyang thok khanduri keucuali Teungku. Geukheun lé Teungku Sulaiman. Abi, keu Junaidi. Lanjut deh. Habéh nyan ku cit galak lagi. Geubri saleuem, geubri penghormatan di protokol itu. Yang kami hormati, Al-Mukarram, Al-Muhtaram, Al-Fadil, Teungku Junaidi. Wah, amin ya gede banget. Itu ikut dengar ku. Habéh acara poh 10 dibagi hadiah Teungku-teungku, hei. Inilah acara yang kita tunggu-tunggu. Mati malam nyoe lôn tunggu-tunggu. Kau Nabi. Ya. Penceramah viral. Ni pegang ni. Teungku Junaidi. Wah, mi dia berangkat. Ni kalam Teungku, supaya beutôi meulari. Nyang beutôi lôn, Bu. Walaupun teuhing meunoe geude. Nyoe soe jok moto nyoe dia. Akhé galak, tapi BO moto trek. Tapi almarhum, lakèe meu'ah. Ya, nyoe, tak almarhum. Nah, ni kala, nyoe, hana peugah nyoe. Hana lah. Hai, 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 hai. Hai, hai, hai. Dari bunoe plueng-plueng, aku jih kupeurati plueng-plueng. Nyang paleng hék mak, kudeh ka teutok di mak. Plueng deh, geutie mak. Ayah jih duduk macam, trek, trek, trek. Mak itu hék. Mang kita lincah namanya nyan. Ka, mak, hadir ka. Trok keunoe. Geuhôi, Al-Mukarram Teungku Junaidi, peugah haba 2 jeuem, pam pum, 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 pam pum. Habéh 2 jeuem, "Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh." Ya Allah, segala mbok ka geupreh. Jangan kuat, hana sapeue. Hana sapeue. Itu upload. Itu ka ada kerling. Pah. Sang. Nah, dah buka lé. Tu lah moto baru buka. 3 juta. Acin bayar, mak. Maka mak ayah sekalian yang dimuliakan Allah. Adik-adik, jak beuet. Adik-adik, jak bak dayah. Adik-adik, bèk yo. Tanyoe ureueng beuet, kon nyang geupeumulia di manusia, tapi akan geupeumulia di Allah Subhanahu Wa Taala. Nyang keulhèe beurah nunggu, lakèe mak. Ayah Abu Saleh, mak Abu Saleh, beuet beuna tajak, nyang peureulèe beumalém, nyang peureulèe beujeuet keu ureueng saleh. Nyang keulhèe Teungku, doa bak ureueng syik bèk putôh-putôh keu aneuk. Mak, doa mak keu aneuk lagèe doa Nabi keupada umat. Doa keu aneuk. Teungku, aneuk lôn paléh that Teungku, meudoa. Mak, lakèe mak, ayah meudoa keu aneuk. Teungku, aneuk lôn ka keunong narkoba, meudoa keu aneuk. Mak, doa ureueng syik keu aneuk mustajabah, lakèe mak. Geuteurimong lé Allah Subhanahu Wa Taala. Tameudoa aneuk teupeugöt-göt, tameudoa aneuk teupeujroh-jroh. Taleueng jaroe sabe-sabe keu Allah Subhanahu Wa Taala. Lheueh taseumayang tahajud, lheueh taseumayang wajéb limong boh watèe mak, tameudoa sabe-sabe bak Allah. Ngon doa-doa geutanyoe keu aneuk Teungku, lôn na contoh. Nyoe ka lôn peugah-peugah. Lakèe mak. Ilôn aneuk nyang paleng rayeuk Teungku ka jak kuliah. Watèe glah lhèe bak dayah Banda Aceh Teungku, itelepon lôn, lôn i rumoh nyoe. "Ayah, lôn hana kusambong lé, Ayah, glah peuet." "Pakon? Pakon hana kusambong lé?" "Hai kuduek bak dayah, Ayah, lôn." "Pakon hai kaduek?" "Hana, Ayah, kok keutat peuraturan bak dayah, Ayah. Makanan hana mangat, lôn hai kuduek bak dayah, lôn pawoe, Ayah. Lagèe goe lôn jak SMA, Ayah." "Hai neuk, meunoe mantong neuk. Bèk kajak SMA, peugah bak mak keu lé." Peugah bak mak, "Bunda, nyoe nyak nyoe lakèe teubiet." Nyoe doa ureueng syik, lakèe mak. Maka bèk sungkan-sungkan meudoa bak Allah. "Mak, nyoe lakèe teubiet." Oh, peugah mantong. "Kamoe keubeutulan nak beurangkat umrah." Lôn telepon lom. "Neuk, ka jeuet tateubiet hana peue, tapi lé mak woe ayah woe umrah woe." "Oke, lôn preh mak." Beurangkat umrah. Watèe trok keudeh Teungku, nyan lôn kheun lagèe nyoe. Ikeue Ka'bah, watèe teungoh corona, 2020, watèe phôn-phôn corona. Ikeue Ka'bah hana ramé ureueng, mat Ka'bah, kupi daya mak. Rumoh lôn sampai. Ijah ulôn amin mantong. Ya Allah, neubi ya Allah, aneuk lôn ya Allah, beubeutah bak dayah ya Allah. Beu-ék iduek bak dayah ya Allah. Beureukat Ka'bah nyang mulia nyoe ya Allah. Rumoh lôn sampai. Amin. Setelah keujadian, trok lôn keunoe lôn woe mak, lakèe mak. Baru trok Medan, telepon mak. "Ayah, lôn hana kupinah lé, Ayah. Ayah, lôn teutap bak dayah." Pakon? Langsung geuijabah lé Allah Subhanahu Wa Taala. Doa soe? Doa ureueng syik. Doa ayah ngon mak. Maka mak, lakèe mak, beuleuleum doa keu aneuk. Aneuk nyan doa, "Ya Allah, neupeujeuet ulama." Imam Syafi'i lagèe nyan ku doa mak. Imam Al-Ghazali doa mak. Muhammad Al-Fatih, pembebas kota Andalusia Spanyol, karena beureukat doa mak. Meunyoe ka geukheun doa di mak Teungku, ha, meunembus tujoh lapis langét, geuteurimong lé Allah Subhanahu Wa Taala. Maka bèk keu aneuk macam-macam. Di gampông na tadeungoe-deungoe, nyang lakèe mak nyan doa. Aneuk teubatat bacut takheun, "Ilôn hai kupike akai kah, lagèe akai bui." Nyang meunan takheun keu aneuk, cocok. Man Teungku, ilôn ka kukheun keu aneuk sabe-sabe bui, hana beurubah jeuet keu bui. Hana peue lôn jaweueb, hana mubah lé lôn jeuet keu bui. Nyang yo keu nyan mak, ureueng han mubah jeuet keu bui, nyang yo teumubah sifeuet lagèe sifeuet tema. Nyan keu aneuk bèk kheun-kheun. Ilôn mak, aneuk meutuwah leubeh. Aneuk meutuwah, aneuk meutuwah. Ayah habéh péng, alah, ayah aneuk meutuwah le that habéh péng aneuk. Teutap takheun aneuk meutuwah, nyan meurupakan doa geutanyoe. Doa beutôi. Ka. Lheueh ka beureh doa, nyang terakhir tugaih ureueng gampông. Nyan baru tugaih nyang terakhir untuk tapeumalém ureueng. Mak, i gob han malém, geuh tapeumalém. Kiban cara tapeumalém? Gampông beugöt peuraturan. Nyoe meunyoe na geuchik deungoe siat. Peurangkat gampông deungoe siat. Mak, han item malém aneuk miet meunyoe wifi hana tapeulen uroe nyoe. Lakèe mak. Hai, wifi udép 24 jeuem. Aneuk miet iwoe beuet bak wifi. Aneuk miet hai kém jak beuet kana wifi. Han malém aneuk miet. Maka peugöt peraturan di gampông tu. Peraturan penggunaan wifi di gampông, poh 12 peulen wifi. Bèk na sampai poh 1 poh 2 meuteuna wifi. Jameun aneuk jameun kulakèe mak. Teungeut aneuk miet pat teungeut? Bak meulasah. Teungeut aneuk miet bak balè beuet. Uroe nyoe bak jambo gob teungeut aneuk miet. Pakon? Hana lé lin wifi. Lakèe mak. Nyan peraturan buet tapeugöt. Aneuk miet bèk sampai meurukok, bèk sampai aneuk-aneuk di bawah umur meurukok. Nyan keuh tugaih daripada ureueng gampông. Nyang keudua, watèe iwoe gampông, pakai. Watèe iwoe keunoe gampông. Nyan lakèe mak. Kadang-kadang ureueng-ureueng tuha gampông hana pakai. Ureueng sot-sot pakai sabe-sabe. Imum traweh nyang tuha-tuha nyan sabe-sabe, tuha-tuha nyan. Padahai karab meuninggai, teungku nyan mantong pakai jih. Nyang woe-woe dayah nyoe nyang mantong seugar-seugar, jitèh pakai. Hôi, nyan. Pengumuman, aneuk-aneuk kamoe nyang na jak u dayah di luwa daripada Danau Mirah, meusapat siat di meunasah. Meusapat di meunasah karena na padum-padum boh acara nyang keuneuk bicarakan. Sapat, ijak nyan. Nyang di blah-blah di Samalanga, nyang inoe Danau Mirah, bak dayah, nyang na jak keudéh Ulôn Nibong, nyang bak Abu Paya Pati, nyang jak Kuta Kruh, kami sapat. Duk, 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 kongsi. Okey. Nyoe pada nyoe. Ya. Droe dayah pat? Ilôn bak Abu Paya Pati deh. Kelas padum? Kelas 2. Apa duk nama tu? Droe dayah dak? Sana, ilôn bak Abu Ulôn Nibong. Kelas padum? Kelas 4. Nyoe rata aneuk miet, gurèe, hana cocok ngon Awi. Ngon Awi, ngon ujong Awi hana cocok lé. Ngon ujong beudé. Nyang baru cocok aneuk miet jinoe. Asai batat. Anggan. Lepas ureueng chik, jatuh sama nyoe. Berhenti dia. Meunyoe tingkat ngon Awi hana cocok lé aneuk miet jinoe. Ngon beudé ya beli. Orang tu teungku-teungku nyang pistol. Teungku Seumeubeuet, Teungku Sulaiman kana pistol tu. Asai batat. Berangkat. Ka, mak, oke, mak. Udah, udah, udah. Terakhir, dua kan namanya. Udah, udah. Udah, udah. Hah? Pengumuman, pengumuman. Wifi, kan tiga wifi tinggal dulu ni. Pengumuman, pengumuman. Aneuk dayah meusapat ya, meusapat. Nyoe awak droe ka dua dayah, ha. Nyoe. Droe dari pané, Paya Pasi. Dari pané, Lôn Nibong. Dari pané, kamoe bak di Blang Bladeh. Dari pané, bak Abu Kuta. Dari pané, bak dayah Danau Mirah. Zero. Lakèe mak. Sapat. Nyoe untuk panitia Ramadan awak droe nyoe. Cocok. Cocok. Nyoe nyang bang awak droe nyoe. Cocok. Nyoe nyang beuet awak droe nyoe. Cocok. Nyoe nyang dang kiwa awak droe nyoe. Cocok. Ci cocok ada ni. Enteuk habéh Ramadan, nyang pertama kamoe bi jakeuet dari pihak gampông, nyang keudua ada nak balek u dayah, kamoe bi péng untuk gampông. Ada ni cukup senang. Tapeugah meunan. Péng gampông kok le hana bang. Aduh, dah peugah puak, puak noe, puak meudeh ni lampu midong. Pakai mah. Aspal hana pernah peugah gampông ku kana leumo, itu jih mantong ka jeuet keu aspal. Nyoe pendidikan aneuk miet, aneuk-aneuk tem jak u dayah. Ilôn kadang-kadang abi, nyoe lakèe mak. Malèe, Indonesia nyoe hana adé. Aneuk jak sikula macam beasiswa na ibi. Aneuk jak sikula nangku, hantom takalon rumoh sikula di kayèe. Hana takalon rumoh sikula tiri. Tapi meunyoe aneuk jak beuet, bak balè, karab rubah balè-balè, hana soe pike kan banyak beuet nangku, lakèe mak. Yo, tema nyang meunoe rumoh beuet. Ilôn mak na pernah diundang ceramah sigoe. Bak pajoh bu icong balè, bak pajoh bu meunoe iduek balè. Kèe-kèe meunoe kuduek. 2 jeuem taduek inan, sakét punggong teuh. Nyoe mak. Nyoe meunyoe rayeuk bak cuteuk ruhu. Nyoe alah buet ruhu. Nyoe mak cuteuk ruhu. Na balè-balè nyang karab patah, jibayang ui plueng-plueng meusideuek puang. Patah aki, keunong. Jadi nyang peureulèe keuneuk peugah meunoe. Geutanyoe beuna perhatian. Ka hana perhatikan di pemerintah, paling kureueng pemerintah gampông perhatikan. Ka, tanyoe. Dan pane abeuet, Abu Paya Pasi, glah padum, glah 2, bang jeuet, gèt, lôn bang meuneuk, gèt tuléh. Sulaiman bang. Pane abeuet, ilôn Nibong, glah padum, baru tamong glah 1 ilôn. Bang jeuet. Lôn bang, ha, hanjeuet ulôn lôn. Ampura ka jeuet, ilôn kamat dah. Oh. Junaidi kamat. Ka pakai abeuet? Hana nangku, ilôn di Abu Pantai na nangku. Glah padum? Ah, glah 6. Oh, dai imum jeuet. Jeuet, imum biasa dah, imum lôn kuda. Yalah, hana kubang lé, imum tapi lôn. Tuléh. Rusdi Imum. Ka pakai apa? Blang-blang ni. Blang padum? Hana blang ni, biar lôn. Kai gua, hana yang ada lôn. Ka keubang selalu je. As-salatu tarawih je. Pakai pada nyan je, lain je, lain nyan lagi. Ka pakai apa? Lah dia bilang. Kata dia. Kan, ayo pun gue tu. Apa kata ya kenal? Pekawal nya, ya lu. Ikan ke bang, baca selalu. Kurang cit, dia buka-buka pengumuman iya macam. Oh, kata dia. Hai, hana ya, buka-buka pengumuman iya macam. Aci neupeugah perbandingan, malam pun neuyue nyang tuha-tuha. Misalnya, ureueng nyoe peukara seumangat ibadah tuha-tuha tu. Nyang bang tuha. Allahu Akbar, Allah. Tarawih nyan ureueng bang, keuneuk beurangkat ka beuon. Nyang kamar ureueng tuha, nyang dong imum legend. Nyang dong imum legend, habéh imum ninggai. Sak bang geudong, lepas jamaah, jamaah malam pun kurang ni. So. Mereka tak karu. Raweh 20, Isya pun raweh 7 lé, 27. Nyan imum. Tasya. Nyan yue peutingangan droe gitu. Peuting-peuting nyamun. Allahu Akbar. Di aneuk muda ikot, mulai beugaki. Ikot banget. Tahu. Berapa? Dikula mampu total, 10 juta kurang tu, 40, 80, 10 ribèe. Nyoe dua ureueng beureutoh dekat. Nyoe pasti ramé hana jok. Tapi hana mampu kali jok 200 bunoe. Na nyang jok, na nyang mutang, tapi dua ureueng. Hai, Kak. Nyan bak imum, waladdallin. Ikeu nyang muda, dawa. Nyang baca salawat bila, di bila cukup tuha, cukup gari bila. As-salatut tarawih rahimakumullah. Ka gede dari nang. Oke, mang. Nyang peugah pengumuman iya ada tuha syok tu. Malam singoh meusaboh na iem. Dan nyang peugah na iem, dah depu dah, mata. Nyang kalon. Tapi bai jak aneuk muda, aneuk-aneuk droe bai jak, sua jak. Nyang bang Sulaiman, aneuk Paya Pasi. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Seumangat gampông. Nyang kamat aneuk Lhok Nibong, lakèe mak. Nyang dong keu imum aneuk Pantai Labu. Nyang aneuk blang-blang jih baca seulaweuet, aneuk blang jih blang peugah pengumuman iem. Seumangat tu. Ini nyang hadir pun peugah-peugah upaya. Nyang keunong iem malam singoh, Bang Raman, Kak Di, Kak Na. Bah, bah, bah. Bagi peuklah mana iya. Ani baca. Nyang meunan galak di gampông. Nyoe kon, kadang-kadang na cit geuyue-yue meupiléh-piléh. Ikah aneuk dayah nak lom kawoe gampông hantom geuyue sapeue, na? Meusapeue hana geuyue, na? Na, iduek keudroe. Iklik bak mak. Iwoe rumoh jak klik bak mak. Pakon, eh? Hana, Mak. That seudeh keunoe, Mak. Pakon? That hana. Awak nyoe teupeu na geuyue, Mak. Na nyang geuyue pang. Na nyang geuyue peuet. Na macam-macam geuyue, Mak. Mai kah na geuyue. Kadang mak pok-pok abu ngon keuchik. Hana geupeugah-peugah teupeu lalu. Mak, teupeugah di ureueng nyoe lôn hana geuyue gara-gara droe. Kon gara-gara lôn? Hana droe janda. Hai peue hubungan lôn janda? Mai janda cit mai geuyue lôn. Mai janda, tapi tari mak jih. Trok keunan geupantau dulu. Mak ngon ayah sekalian, nyoe keuh tugaih tanyoe untuk tapeumalém aneuk-aneuk tanyoe. Meunyoe ramé ureueng malém di gampông, insya Allah gampông akan gèt. Meunyoe ramé ureueng malém di gampông, gampông akan jroh. Amin ya Allah ya Rabbal. Tameulakèe gampông Tanoh Mirah nyoe beuramé aneuk malém. Amin. Adik, nyang ikot lomba bunoe cuba jaroe. Nyang ikot lomba. Na juara? Hana. Alhamdulillah. Ikah juara padum? Lomba peue ikah ikot? Nah, ni kala, ka tukang khém. Ini menang rezeki ni. Mak ayah sekalian, maka meunandum geutanyoe beukompak. Nyoe balée nyoe tadukung, mak. Hai, balée nyoe dukung. Nyoe ubé noe balée, saboh, dua boh. Na lé gurée. Tenang. Tenang deh. Nyoe balée nyoe dukung. Hai, geupoh BO, alhamdulillah. Keu meu'ah aku. Meunyoe hana geupoh, singoh keunan poh bak malaikat. Meunan geupeugah nek-nek nyoe jameun. Bah geupoh keu BO, kan hana maté geupoh. Aneuk miet macam model kalau aneuk droe macam kata ni. Macam eh. Macam gaya aneuk miet. Di rumoh empat balée, Abi Sulaiman, beuteumeubeuet. Nyoe alah Abi ku gagah bacut, kalau Abi-abi laén. Teuduek inan. Aneuk miet mayang-mayang aju, icukai lé. Tok lé cukai ngon. Tok lé. Kai klik lé. Kai klik lé. Geujak Abi, kata aneuk. Hana. Syok-syok bèk lôn. Lôn hana mayang, lôn mayang lôn. Ah, mayang. Deungon peudang-peudang nyan, klik lé lam puam lé. Maka dekat. Jih, ipek ulèe lôn. Kai klik lom. Deungon peudang-peudang minok, kai klik ubé raya, klik di keudua. Hei! Hei! Geujak Abi nyan, maka dekat. Hana, deungon rukuk ada seumayang, hana, hana. Jepeng ngon kreh lôn. Itu bae jepeng ngon kreh lôn. Nyang ban batal aneuk miet. Hai kon wajar geujak Abi geucukai lé, trép geucukai. Nyan watèe jak, watèe jak peugah rumoh kan meunan ku, iwoe klik. Kakak aneuk, Abi, Abi geupoh lôn. Nyan kadang, ha, ka leumbang mari geupoh. Mana salah? Mana salah? Awak ya, awak ya, awak ya. Hana, awak ya, awak ya, awak ya. Hana, awak ya. Beungèh peurumoh, geuhôi lakoe, lakoe deungon geuruak keudè kupi. Bang! Bang! Lalu, lalu! Ilakoe piye keu peurumoh ju, woe ju. Pak mak lah ya. Peurumoh lagèe beurimong. Ban geuwoe keudè, peurah deh, rata tukang malèe goe-goe bak keudè goe nampu bika. Peue malèe-malèe den, hana neueu aneuk nyan, neueu kulét pruet, ka biru kulét pruet. Geucutik di Abi Sulaiman. Igobnyan pih hana muphom urusan pih. Aduh, poh-poh aneuk gob. Nak peudong malèe beu, apah lagèe hana muphom pih. Bang pèt-pèt mah. Geukheun ayah, nyoe neujak siat bak Abi Sulaiman, neubi peulajaran keu Abi. Watèe geubi peulajaran keu Abi, lam até kèe pih hana meurunoe. Peulajaran peue keuneuk bi keu Abi. Tauhid carông Abi, fikah carông Abi, tasawuf carông Abi, nyoe bi pura. Geujak jih hana mangat ngon peurumoh. Ipat rumoh Abi, hinoe geudong. Hana keudamong keudeh. Nyang damong keudeh sakét pruet. Nah, hinoe geudong. Muka surat. Abi! Geuraya ru. Aku peugah arah lu. Apa-apa ni kau ni? Abi hana ka geutrön di ucai yu. Woe lam rumoh, saban. Kiban lôn peugah, ka beureh. Pada ada. Hana bak halaman gudang nyan. Kiban, na Abi. Oh, hana ureueng. Nyang penting ka lôn peugah, ka beurangkat. Geukheun lé Kak Ani. Peurumoh Kak Ani. Neu lôn jak singoh. Meujak lé Kak Ani, nyan meunyoe jak Kak Ani hancô. Ija prong dari deh ka geusilak phon. Gru, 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 gru. Hana geuadong inoe Kak Ani, paih keu pintoe geudong. Nyan meunyoe iteumé su nyan ka meuninggai. Maka jih Abi, bèk lé. Nyoe lôn tanyong, Abi, apa neuboh ma neumiet Abi? Saboh sagai. Ka meuteumé Abi lôn peugah. Ilôn hawa, pakai maaf ya. Ilôn hawa lôn abi-abi pimpinan-pimpinan dayah, teungku-teungku dakwah, dua boh peurumoh. Tapi lôn hana kujeuet cit. Hana kupeugah-peugah mantong nyang kujeuet. Contoh meunoe, meunyoe na nyang jak peusijuek bak peurumoh phon, nyang gak-gak akai bacut. Oh, nak peusijuek aneuk miet nah. Oh, ma ni Allah. Keunoe baju. Nah, meunyoe nyang jak-jak seperti Kak Ali meunoe, hadapi di peurumoh keudua. Peurumoh keudua beuhe bacut, bila peudeh mantan beurimong meukawen nyoe. Nah, watèe jak Kak Ali, Ali! Nyan teubiet peurumoh keudua. Nah, gitu. Abi, nyan na pakat, insya Allah dua boh doa bak lôn. Nah, ilôn mak, dalam kemah, ilôn aku dijeuet. Teungku Junaidi paling boh peurumoh. Pakon han dijeuet Teungku? "Fankihu ma taba lakum minan nisa masna wa sulasa wa ruba, fa in khiftum alla ta'dilu fawahid." Pakon han dijeuet Teungku? Hana daya. Ka lôn cuba-cuba peugah rumoh. Hai beutôi. Lakèe Jadi gagal gue lakèe goboh. Jadi nyang pernah kita peugah ni. Ya, rapu dah coba-coba ni. Hancur ni. Daripada dah ni, kepak mi gede. Dah tadi. Ya, pakai kolor busong. Jadi menang. Ya, mak, yang penting tajuk aneuk beuseumangat. Hai, adik, oh, nyang aneuk ya beuet. Uroe raya na kajak bak rumoh Abi. Uroe raya na kajak bak rumoh Abi. Na kaba seudeukah. Na kaba kué. Ilôn teuingat lôn jameun, watèe tanyoe ubeut-ubeut. Habéh seumayang uroe raya, neulakèe meu'ah. Oh, nyoe ayah. Kala-kala meunotoh ayah. Baju kuning rupanya, ha? Abang baju rukok itu ada ni, baju rukok. Bah dia rukok, kan? Ya, mak sayang, bulu-bulu gede, oke? Lagi lama lari, mak. Hai mak, ilôn teuingat lôn jameun, nyan ban ureueng syik tanyoe geupeumulia gurèe. Nyoe teuk tapeugah mulod, oke? Mak, ureueng syik tanyoe jameun kiban cara geupeumulia gurèe. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. La ilaha illallah, wallahu akbar. Ya, tasalam ngon mak. Salam ngon ayah. Geukheun lé mak, "Junaidi, pat na ruti beuh, pat na saka, pat na péng 10 ribèe." Watèe nyan 10 ribèe cukôp le ka. Jak bak rumoh teungku beuh, jak lakèe doa bak teungku. Nyan salam ngon teungku, jok péng seudeukah nyan. Jak bak rumoh teungku, duek inan teungku. Jok saka kupi keu teungku. Lakèe mak, duek inan. Duek. Teungku kacok ipangén, kacok ipangén. Hana lôn kalon keunoe sabab. Ya, meunyoe keunoe, hana puan dia. Meunyoe keunoe sakét mata. Nyoe keunoe buta. Mana lagi, lagi, lagi. Mana keunoe? Ya, ni keunoe. Hai mak, Junaidi, jak bak rumoh Abi, jak bak rumoh gurèe, jak mak, duek inan. Watèe keuneuk woe, tajép ie mirah saboh glah. Jok kueh dua krek sapo, jak woe nyang meu'èn. Jinoe hana, meusapeue hana bak rumoh teungku. Ija ayu. Teungku! Teungku! Itu kuat kada, apa di ramé tu. Bai duek rumoh teungku, rumoh Abi na ka kujok ié. Nyan péng hana iba kueh, daiba seukutu daiba. Cit keunan peuleueh umat mandum. Ka duek dan teungku kujak leukeue dia. Icok kacang. Watèe geuteubiet gurèe, wah, padum ka abéh makanan tu. Awak nyan lakèe idin, ku lakèe idin dari guru. Watèe trok di majalah ikeu bagoe kali lakèe gulu icok kacang. Ibam sapu hana rumoh teungku, kacang peunoh lam bèe. Lakèe mak, meunyoe lagèe nyan hana beureukat ileumèe. Hai, teumasok hana beureukat ileumèe geupeugah lé ulama. Hana beureukat ileumèe aneuk geutanyoe keutika ureueng syik hana göt ngon gurèe aneuk. Lôn peuingat, geutanyoe sibagai ureueng syik hana göt ngon gurèe aneuk, hana hormat keu gurèe aneuk, maka hana beureukat rasa, hana beureukat ileumèe daripada aneuk. Amin. Alhamdulillah. Aci beuet jaroe nyang jak beuet inoe. Nyang beuet-beuet inoe beuet jaroe. Aneuk miet beuet jaroe. Laén ho. Paléng droe Abi tu. 600. Hah? Hana? Hana 100? Oh. Berarti hana payah leukat balèe geude. Ha. Ci, nyang jak beuet inoe. Ci, keu tiga. Qul huwallahu ahad. Tuan sambung, bukan keu nyan ka. Qul huwallahu ahad. Masuk. Maka cicok budi di kan, pum, boleh dibat. Mak, ayah sekalian. Ngon aneuk miet, Abi, nyoe peusan keu droen, Mak. Ka, keu droen ka bèrèh. Abi, peusan lôn keu droen. Meu'èn ngon aneuk miet Abi, bèk beungèh-beungèh. Ha, aneuk miet biasa. Meunyoe tatu'oh meu'èn ngon aneuk miet ku awet muda. Bukti jih lôn. Lôn guru SMA kan? Yalah kenapa? Nyoe kupakai bajèe sikula, pike lôn SMA. Sebab leubeh tuha SMA inoe ngon lôn. Lakèe mak, maka ngon aneuk miet bèk beungèh-beungèh. Ngon aneuk miet bèk macam-macam. Pakon? Biasa mantong. Aneuk miet karu takeng-keng mantong. Aneuk miet peugah-peugah woe takeng-keng mantong. Insya Allah beureukat ileumèe guru ngon wali murid, guru ngon santri. Göt silaturahmi, insya Allah. Amin ya Allah ya Rabbal. Kak, mak, deungoe. Ureueng inong na sayang keu Nabi? Ureueng inong na cinta keu Nabi? Kayém ka lé ureueng inong ureueng. Ureueng inong na cinta keu Nabi? Ureueng agam na sayang keu Nabi? Ureueng inong na rindu keu Nabi? Ureueng agam na rindu keu Nabi? Mak, lakée meu'ah, geutanyoe teumasuk hamba Allah nyang paling spesial di mata agama. Pakon? Hantom meurumpok ngon Nabi, hantom takalon Nabi, hantom tadeungoe Nabi, hantom tamat jaroe Nabi, tapi uroe nyoe mak, tieb geupeugah-peugah mulod, geutanyoe sabe-sabe tatem peugah mulod keu Nabi Muhammad. Pakon? Karena iman lam dada mantong sép, iman lam jiwa mantong na, maka tatem meuseulaweuet sabe-sabe keupada Nabi Muhammad. Nyoe lakée meu'ah, ulôn Abi, meunyoe lôn kalon mulod di gampông ngon mulod di kota ka jiôh that beda. Nyoe lakée meu'ah. Meunyoe mulod di gampông galak, meunoe lôn tuan tanyong bak Abi, "Abi mangat-mangat that makanan keu Abi?" Jaweueb lé Abi, "Ureueng gampông ba Teungku. Ureueng gampông magun duek sapo gak jok keunoe." Masya Allah. Meunyoe masalah mulod Teungku, ureueng gampông luar biasa. Kamoe kota-kota nyoe ka kureueng. Hana lé ureueng kota jak ba dalu, hana lé ureueng kota jak ba hidang. Ureueng kota paleng-paleng Teungku, geucok bu jak bloe bu Teungku, limong boh kotak ayam penyet, limong boh kotak nasi padang nyang keunyan geuba. Maka tanyoe-tanyoe gampông nyoe Teungku, mantong mulod sangat-sangat luar biasa. Pulang ureueng-ureueng inong tuha gampông, masya Allah. Mulai dari agak cot u keudroe. Lhèe uroe teuk keuneuk mulod. Nyang lhèe-lhèe mayam koi nyamun. Nyan bèk lé cot u, u jeuet. Nyang lhèe mayam, kadang-kadang ka ujong u, ka pak ma geude. Ka, lhèe mayam ujong u jeuet, lakée meu'ah. Nyan nyang lhèe-lhèe mayam nyamun, trang geutak u, lhèe mayam. Neu nyang lhèe mayam. Neukalon Teungku, nyang lhèe-lhèe mayam lakée meu'ah, ya, ha? Geuplah u geuku keudroe. Geuramah keudroe lhèe mayam. Nyan nyang lhèe-lhèe mayam, lakée meu'ah, guru buah geuti. Geupéng lasam keudroe. Nyang lhèe mayam dumpeue jeuet, nyang 20 mayam kalon keudroe. 20 mayam kalon. Cit teh juga nyang bak 20 mayam di u. Hampir tengok hana jeuet keu santan. Nyang 20 mayam di cot u hana jeuet. Nyang 20 mayam putra jeuet, meu-i hana jeuet teugul. 20 mayam. Lheueh meukawen, dikheun bak lakoe, ikheun lakoe, "Dek, abang mandi air panas, panaskan air lah." Ikheun bak lakoe, "Abang, airnya nggak masak-masak kok. Udah habis ni." Itu meuhabéh ié bu. Nyan jeulamé 20 mayam, bak jak meugaya lakée meu'ah, ié Honda, Honda merah. Nyang bajèe, bajèe mirah, lakée meu'ah, oh, budak, mirah, peue putih. 20 mayam, laki ka itam. Jadi, nyang peureulèe keuneuk peugah meunoe, peue tanyoe dulu. Beda ureueng jameun ngon ureueng jinoe. Ureueng mak, nèk lôn, tinggai lôn. Nyang hai nèk lôn, tubèe bah mulod. Jameun keunan jok-jok tubèe mulod. U geukeubah mulod. Bak lôn geukheun Nabi, "Junaidi, bèk goh-goh tubèe nyang beuh, mulod. Junaidi, bèk kasih-kasih manok nyan, bèk lé-lé manok nyan, manok mulod." Iték nyan ureueng ganggu, iték mulod. Nyan ureueng jameun ku. Meunan, ureueng jameun neukalon beureukat raseuki pakon, teumasok watèe geumeukhanduri ikhlaih. Nyoe uroe nyoe lagèe Abi peugah, tapi that hana nyoe Abi. Pèt-pèt. Aduh, mulod. Nyan tanyoe peugah mulod, banyak muka amplop. Sampai trok keunan na bahasa. Mak, geutanyoe meunyoe kayém tameukhanduri beureukat. Neukalon, mak, uroe nyoe peue nyang kureueng bak ureueng Aceh, mak? Ureueng Aceh nyang ka kureueng uroe nyoe, kureueng keubeureukahan. Oke, mak. Ureueng Aceh kureueng beureukat nyoe. Mak, ureueng jameun geujak u blang dua gupang. Inoe kiban? Amah, amah. Ureueng jameun geujak u blang dua amah, rumoh ék geupeugah, tanoh ék geubloe. Ureueng jameun. Ureueng jinoe geujak u blang 3 hektar, rumoh payah duek kontrak. Ureueng jinoe Teungku, lakoe pegawai negeri, rumoh pegawai negeri, tapi rumoh hana lé, lakée meu'ah. Ureueng jameun Teungku, dumpeue na ngon geujak u blang nyan. Kadang-kadang jak tupah-tupah bak gob, beureukat. Mak, uroe nyoe boh drien jeuet kalon, ka 8 thon boh drien hana bèe. Boh drien hana mangat. Jameun jeuet kalon boh drien, lakée meu'ah. Boh drien Buloh ithém, boh drien Panga ithém, boh drien Langkahan ithém, boh drien Tansé ithém. Jinoe na lom, hana lé. Boh-boh kayèe hana beureukat lé. Neuheun mak, jameun cukôp mudah tapayoh peue ikheun udeueng wat, ubé-bé noe udeueng wat. Jinoe na, pandamé ka payah bayoh nyan. Pakon, nanggroe geutanyoe ka kureueng beureukat. Pakon, teumasok ureueng Aceh hana lé mumat bak indatu, hana lé mumat bak syariat. Ureueng Aceh ka tuwoe keu syariat. Abang, Nyoe lakèe meu'ah lôn peugah, kayém lôn peugah-peugah bak dakwah lôn tuan. Mak, pakon peujuang-peujuang jameun hana yo keu Belanda? Pakon Belanda iboh perhitungan keu ureueng Aceh? Survei membuktikan. Belanda tidak pernah menjajah Aceh. Ék Medan dijajah Belanda. Ureueng Aceh han jijajah. Ditulis dalam sebuah biografi buku, dibaca oleh Belanda. Kami tidak bisa menjajah Aceh karena orang Aceh kuat agamanya. Maka sampai ikirém keunoe Snouck Hurgronje nyoe untuk imeurunoe Islam, ipeukabeh ata-ata tanyoe ureueng Islam. Nyan buet ureueng-ureueng kafé untuk ipeuleumah penjajahan, perjuangan-perjuangan Islam. Lakèe meu'ah. Neukalon mak, itamong Belanda hai piké mak. Belanda itamong rot uteuen, rot uteuen na awak penjajah Aceh. Nyan hai peuté cut nyan di Teuku Umar, lakèe meu'ah. Serbu! Allahu Akbar! Ya Belanda, payah plueng. Batuk lom. Kalau jinoe na ya, hana lé. Mak, Aceh tidak pernah dijajah oleh Belanda. Soe mak? Bak kayèe nyang raya itu Mesjid Raya, kunan. Nyang ka ikoh di Zaini Abdullah, kunan. Bak abu. Bak koh le. Ka ikoh mak. Nyan bukti saboh sejarah, Panglima Besar Belanda pernah tewas ikeue Mesjid Raya Banda Aceh. Walaupun uroe nyoe ka ikoh. Ikoh bak kayèe nyan sama seperti menghilangkan sejarah daripada Aceh. Lakèe meu'ah. Sampai na ipeugah, nyoe cerita nèk lôn tuan, kakek lôn tuan, kakek lôn tuan ulèe balang, lakèe meu'ah. Belanda itamong rot laôt. Iba meriam. Angén laôt. Ikalon di awak Aceh nyang jaga laôt. Wah, paloe, meriam ubé beureya iba ngon kapai. Ituan, oh, Belanda ka itamong. Kiban nyoe. Ijaweueb mak, oh, hana teudeungoe nyoe. Ban ikalon mak cukup ramé Belanda, ka paloe. Ipeusapat ureueng pasukan. Pasukan bersiap, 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 bersiap. Ngon ureueng Aceh jameun. Bersiap, bersiap, bersiap. Siap, siap. Ureueng inong jak woe keudeh. Nyoe kamoe urusan kamoe, kamoe agam nyoe. Yo, yo, yo. Ureueng inong jak woe. Nyoe kiban cara tapeutalu. Lôn na cara. Siap, kiban cara. Kah, kah, kah. Jak mita arang. Jak mita arang. Wah, mak. Kiban lom. Nyoe lakèe meu'ah, beuh. Sut bajèe mandum. Dulu. Wah. Demi perjuangan, kutulôn demi perjuangan. Nyoe kiban lom. Perintah, satu, dua, tiga, empat, lima orang. Cok arang, peubulat punggong. Licén. 5 minit kai balik. Lapor. Cèt punggong selesai. Dia barang kat Aceh ke? Lapor, karena lu yang sampai Aceh. Pakon? Ka itam droe. Nah, makanya tanyoe kadang-kadang, oh, adik-adik dara, jangan som, ureueng putéh itam pung, ulôn ureueng, meunyoe ureueng itam, insya Allah punggong biru dongker. Nah, bèk sombong. Kadang-kadang jinoe lakèe meu'ah tu, aneuk-aneuk dia sombong-sombong that. Aneuk-aneuk dara ka duek bak kafe peugah haba bahasa Indonesia, duek i Aie Matang, duek i Bireuen peugah haba bahasa Indonesia. Tinggai pat Tanoh Mirah. Keunong bahasa Indonesia lah hai pliek tu. Keunong bahasa Indonesia, aku dulu kalau gitu kan. Ma tajak u blang, ayah EU. Tanyoe ka keunong bahasa Indonesia. Hai, nyang dara-dara, kita nyoe tinggai di Tanoh Mirah tinggai di bahasa Aceh tau. Hana ka peugah haba bak HP. Kita kan gimana gitu kan dia. Kurupung dah dulu. Kita nyoe bahasa Aceh. Alah, Teungku geupeugah-peugah meunan karena droe geuh hanjeuet bahasa Indonesia. Mohon maaf ya, pendakwah sejuta umat. Manusia diciptakan oleh Allah beragam bentuk dengan satu tujuan, untuk menyembah daripada Allah Subhanahu wa Taala. "Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun." Allah tidak menciptakan manusia kecuali untuk menyembah Allah. Lele, pada kupeugah haba Indonesia nah yo Aceh. Lakèe meu'ah gurèe. Abi, ilôn bahasa Arab jeuet ku Abi. Lakèe meu'ah. Tajak u Arab, bahasa Arab lah. Bai tanyong, "Man ismuka?" "Ismi Junaidi." "Min aina Junaidi?" "Min Aceh." "Aina Aceh?" "Medan." "Junaidi, kaifa haluka?" "Alhamdulillah rabbil alamin wa bihi nasta'in ala umuri dunya waddin. Assalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin. wa ala alihi wa sahbihi ajmain, amma ba'du. Nyan awak Arab pasti kheun, "Innalillahi." Ka maté awak Arab. Beumeunan tu. Tajak u Inggris, peugah bahasa Inggris. Okey. The all. Thank you. I love you. Nyoe hinoe ngon mak teuh, ngon kakak-kakak ka keunong bahasa Indonesia. Watèe tapeugah bahasa Indonesia, meunyoe ada laki ceumeuka maki-maki. Itu kemarin aku waktu pergi mati aku lah. Ada babi. Cukup besar babinya. Hai, itanyoe meunoe ngon droe. Ureueng Aceh, ureueng hebat, ngon lakèe mak. Cèt punggong. Hitam. Lapor. Cèt punggong selesai. Bagaimana ke? Karena ramé nyang ka hitam. Hana payah cèt lé. Baréh! Lé Belanda, hanco. Ureueng Aceh ithèe. Baréh! Saboh saf seumayang. Baréh badan! Pingkui. Rupa jih watèe teungoh geupingkui ureueng Aceh, pingkui icok daripada teropong awak Belanda, teropong. Ikheun, "Oh," nyang Belanda peugah, "Oh, verdomme. Orang Aceh banyak meriam. Kita bisa diserang. Balik!" Ipike meriam. Sebab na ureueng tanyong bak lôn tuan, "Na hi ku?" Deungon lam keudroe. Nyan meunoe ipingkui tu. Dari idéh teropong, man teumpat lheueh aneuk meriam kan, bak bulan nyan. Man aneuk jih ku, nyang miyueb nyan. Pokok jih saboh seunjata dua boh aneuk. Na saboh-saboh nyang saboh, lakèe mak. Nyan neukalon. Nyan ban peujuangan. Maka meunyoe ureueng Aceh ithèe, na ureueng tanyong bak lôn tuan, "Teungku, Aceh ngon peue ithèe ku?" Mak, nyang peurtama Aceh ithèe ngon syariat Is. Nyoe lakèe meu'ah ku. Ulôn tuan, mak, sigohlom mulod baroesa, siminggu sigohlom mulod, ka keliling-keliling, mak. Jawa Barat, Jakarta, Lampung, Batam. Lakèe meu'ah. Tham-tham nyang tajak u nanggroe gob, singoh kiamat. Nah, hai, noe pakai dua. Na neukalon, na lah. Mana neukalon? Nah, mungkin aku menurut dia. Nah, kemah. Jilbab, jadi macam. Ijih pakai, kalau sikrek, mah, itu dia. Pakai mah. Ijih pakai bajèe dalam, itu dia, itu dia. Ureueng Aceh na, na. Aceh syariat Islam nuwisan, pakai mah. Neukalon nyang na dinas syariat Islam, nan paling tok di Aceh. Ureueng Aceh cukup bahagia-bahagia, neukalon jilbab, nan neukalon. Yang dakwah. Nyai keu rumoh, ho. Ladôm na cit nyoe kadang-kadang ka salah. Hai mak, itanyoe bajèe tapakai tergantung tempat. Deungoe keunoe, nyoe ureueng inong peugah lé. Meunyoe duek di rumoh pakai-pakai bajèe daster hana buku. Tapi meunyoe ka teubiet u luwa, bèk lé tapakai bajèe daster. Bajèe daster nyan ngon taduek di rumoh pakon bajèe leupie, ngon taéh bajèe daster, ngon tabangun bajèe daster karena hana ureueng laén. Meunyoe taduek bak keudè tapreh ureueng meukat eungkôt nyan hanjeuet ngon bajèe daster pakon. Bajèe daster lipéh. Neueu mak, komponen daripada bajèe daster terbagi kepada tiga. Yang pertama adalah bajèe daster itu tipéh. Yang kedua, bajèe daster itu raya takue. Yang ketiga, raya geuti. Kan hana cocok teubiet u luwa. Ya, bak tapreh-preh eungkôt. Ladôm na ureueng inong bak preh-preh eungkôt, peuté ka ni, ka nah, ka lamah, ka di. Ayu bak jambèe geuduek peuet. Jilbab teungku ka geupakai, ka inong ngon peuet-peuet ureueng. Geupreh bang Maem kampung. Bang lewat, "Bang Maem!" Di Bang Maem payah ri modal. Sop, putar. Geucok raga, geubeutôi plak geuduek yue. Piléh peuté-peuté kani. Nyang meunoe bang piléh. Aci bayang droe. Aci bayang-bayang piléh. Nyang meunoe dikul lagèe mang. Nyang pun lagèe beungoh droe. Nyang dikul. Bang Maem, nyan padum sikilo? Dia angkut nyan. Keu Bang Maem, nyan dua boh 2 kilo. Kebira ya ampun. Hana cok. Mak, tapi ureueng Aceh ikei mak, Aceh mak. Abang. Lagèe lôn peugah jameun, ureueng Aceh jameun. Junaidi Aceh ya, azan lah. Junaidi Aceh ya, imam lah. Ureueng Aceh nyoe cit Jawa, u Jawa. Dari mana? Dari Aceh. Ada bawa ganja? Ganja ada yang. Ureueng Aceh nyoe hana ilée, ureueng Aceh mak. Padahai Aceh terkenal dengan syariat Islam nyan. Aceh terkenal dengan Serambi Mekah nyan. Mak, di Aceh ureueng malém cukup le. Hana payah tamita jiôh-jiôh ureueng malém, ureueng keuramat. Droe geuh, Abu Tanoh Mi. Masya Allah. Ilôn mak lakèe mak. Ibadah boleh lôn peugah. Tema Abu Tanoh Mirah. Muthèe sampai bak kamoe lé. Ureueng mulia, ureueng keuramat. Di Aceh cukôp le keuramat. Sampai uroe nyoe mantong na ureueng keuramat di Aceh. Mak, Abdul Rauf As-Singkili ka geuba bak Allah keuramat. Syiah Kuala keuramat. Malikus Saleh keuramat. Iskandar Muda keuramat. Nyan nyang jameun-jameun. Abuya Muda Wali keuramat. Droe geuh Abu Ibrahim Waila keuramat. Kemudian tinggalan nyang mantong-mantong jinoe nyang keuramat. Droe geuh Abu di Paya Pasi. Lakèe meu'ah. Termasuk almarhum nyang ka geuba bak Allah baroesa, Abu Lhok Libong. Masuk Abu Tu Blang Bladeh. Lôn tanyong bak droe, neupatéh Abu Tu keuramat? Ayah, lakèe meu'ah. Khanduri Abu Tu tu, meuninggai Abu Tu tu, siuroe, laporan daripada santri pesantren di Blang Bladeh tu, siuroe, jamé nyang trok bak Abu Tu nyang meuseudeukah doa, nyang jok khanduri, macam-macam tu, 12.000 droe siuroe. 12.000 droe jak bak Abu Tu. Makanan ilikot hana habéh-habéh. Na nyang tiek leumo, jok leumo, lakèe meu'ah, tiek leumo. Dari Takengon gulèe, lakèe meu'ah. Pabrik-pabrik kubreuh jak jok. Hana teungku meuti uroe pih kureueng makanan daripada bak Abu Tu. Nyan meunyoe kon keuramat peulalong. Itanyoe bèk ilèe ureueng jak geusyik hana trok rumoh nyang meuninggai. Makanan kureueng sabe-sabe, paih bak ongkos hana tiep breuh. Ka lheueh nyoe hana keuramat, lakèe meu'ah. Baroesa Ayah Sop meuninggai, nyoe bak lôn keuramat. Lakèe meu'ah. Abu di Kuta Krueng keuramat. Abon di Seulimeum keuramat, lakèe meu'ah. Cukôp ramé ureueng keuramat di Aceh tu. Iyue-iyue nyan lom Abu Junaidi. Nah, kalau punya kena dekat. Meunoe dah peugah laén-laén, neupatéh. Deh, deh, neupatéh lôn keuramat. Abi, nyoe ka undang lôn meunoe, neupatéh lôn keuramat. Hei, Abi patéh. Kata hai Abi. Hana mungken lôn keuramat, tapi ho mak, lagèe-lagèe na keuramat lôn. Ingat lôn dakwah daerah timu mak geude. Lôn kemah, jak dakwah di gampông. Pitoh ujeuen leubeh raya. Geulanteue lom, pitoh ujeuen leubeh raya. Hinoe geuduek geusyik, hinoe geuduek teungku imum. Teungoh pajoh bu, pitoh ujeuen, lôn kheun, geusyik teunang. Nyoe ujeuen nyoe hana trok 5 minèt ka ipirang. Ya, amin ya. 3 minèt, pam ipirang. Teungku imum meujaweueb. Geusyik ka jaga roh laju. Pakon, sampai ureueng keuramat. Jinoe ka ié bahô ujeuen. Ka keuramat nyoe. Jeulaih. Teungoh duek-duek pajoh bu lom, pam maté lampu. Pum maté lampu. Lôn kheun dikrek lagèe, Pak Geusyik, nyoe payah mita genset. Teungku imum, nyoe payah mita listrik. Karena meunyoe hana mita listrik, nyoe hana jeuet dakwah. Nyoe lampu nyoe maté sampai singoh beungoh. Geupatéh teungku, sabab bunoe ka keuramat. Ka keuneuk beudôh-beudôh keuneuk mita, tiba-tiba plak maté lampu. Gadôh keuramat kèe. Nyang nyoe kuteumé awak PLN, tipak saboh-saboh. Jadi kai peulin tapi teupot guna beutôi-beutôi keuramat. Mak, na bangga jeuet keu ureueng Tanoh Mirah? Masya Allah. Ilôn sama ke bangga. I kamoe bangga jeuet keu ureueng Lhoksukon, Mak. Ya, nyang pertama karena na Abu Lhoksukon. Nyang kedua banjir. Makanya bangga kamoe. I kamoe tiep thôn na waterboom. Makanya bangga kamoe ni. Hana payah jak-jak lé. Mula-mula mula nyoe karena ibu kalau waterboom. Insya Allah, ikeue-ikeue rumoh lôn na waterboom. Enteuk mak kan, watèe ka banjir neujak Lhoksukon, neujak ikeue rumoh lôn, meunan waterboom. Gratis mak, hana payah bayeue. Lakèe mak, ureueng Tanoh Mirah, na Abu Tanoh Mirah. I tanyoe Aceh nyoe di nanggroe keuramat, nanggroe para ulama, syariat Islam dari jameun. Aceh udép karena syariat Islam. Maka nyang uroe nyoe, adik, i tanyoe nyang na-na media sosial, droe nyang na-na media sosial, ka deungoe keunoe. Hai, meunyoe na ureueng kheun keu ulama, meunyoe na ureueng ejek-ejek keu ulama, kantor dia. Peugah, hai, kah bi Aceh kon, akan keu ulama. Ka mama kon. Ha. Mak, ilôn lôn deungoe-deungoe, Abi, lakèe mak, adik, na tom ka kalon lôn bak YouTube. Tapi lôn hana YouTube. Adik, na teukalon lôn bak TikTok? Lôn hana TikTok. Na teukalon lôn bak Facebook? Lôn hana Facebook. Oke, mak. Lôn hana media. Maka pura-pura nyang keujadian-keujadian lôn hana muphom. Man kuron hana Facebook, hana. Pakon? Menjaga cinta di rumah. Nyan, karena lôn na pernah pakai Facebook ancô that. Kok ramé ureueng peugah lôn, "Eh, ganteng kali ya. Manis sekali ya." Oke, yo. Ilôn tetap setia, lakèe mak. Al-mahabbatul ula la tunsa fiha, cinta pertama tak akan terlupakan. Ngai rumoh dari kau tu. Ka, nyang kheun-kheun keu ulama nyang kon di Aceh. Hai, Nanggroe nyoe udeb, nanggroe nyoe makmu karena ulama. Meunyoe kon karena doa ulama, ka jameun ka hancô nanggroe nyoe. Lakèe meu'ah. Hana patéh dikalon. Ketika tsunami, masjid ulèe ditinggai. Kubu-kubu ureueng malém tinggai. Mak, ureueng-ureueng malém, bèk lé tapeugah maté, bèk lé tapeugah bèk mubèe, ija krông hana meuhilaf. Pakon? Kelebihan Aceh termasuk para ulama. Inoe kheun-kheun ulama sayang. Putra nyan, teungku nyan hana mampu pih. Hai. Nyang kheun-kheun keu ulama lakèe meu'ah, meunyoe na lam kawan nyoe, watèe maté ma, bèk ka mita teungku. Padahai semil kaba. Lakèe meu'ah. Geutanyoe asai ka maté ma, bak teungku. Kurban roh. Kami syah bah bunoe. Lakèe meu'ah, Abi, ulôn agak cepat laju. Nyoe singoh lhèe boh acara, Mak. Singoh poh 9 bak sikula lé, SMK 4 Lhokseumawe. Nyan khatib Jumat, nyan malam widi. Masya Allah. Woe di mak beungoh kalon. Na ureueng peugah meunoe mangat jih keu peurumoh teungku, hana mangat. Memang péng na. Kemesraan tidak ada. Hana teudeungoe rumoh, teungku. Woe di ada. Poh 4 tawoe rumoh. Ke mangat bèe. Poh 4, bèe abah lagèe bèe meuruwa. Dia peugah, "Dik, apa bang?" Meuninggai. Nah, nyoe-nyoe hana péng. Alhamdulillah, mesra tu tapi. Makan ini 12 boh. Nah, 12 boh. Hai mak, nyoe lakèe mak. Geutanyoe pajan peureulèe keu teungku, pajan peureulèe keu ulama, tema-tema ni. Poh 4 malam dah dudoe rumoh teungku. Kaya Teungku Sulaiman. Abi! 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 Abi, Abi Sulaiman. Ra. Hai poh 4 meujakrong hana paih binyang. Ra. Abi. Maklum. Maklum. Pakon, Mak? Maklum. Ka peugah lé kaki. Maklum maté. Maté, mai. Abi, seunjak rumoh Abi boh, nyoe meunyoe kon droe nyang peulaku sapeue kon neukalon abang lôn. Bang lôn cit raja judi. Adék lôn cit ka sabe-sabe. Teungeut ata sangkot. Bukan lagi jam lepas lôn. Nyan watèe phon-phon. Di Abi udah dayang, Mak. Geucok ju Honda. Iya, meunasah lé, ya, Bang. Habis geubang meunasah, kemah, peugah pengumuman. Mantap boh ureueng Tanoh Mirah jaga, kepak ma, sama dia. Jaga, nyang keunan jaga saboh lagu. Kau mati, kau mati. Dua lakoe, kau lakoe ke. Hai mak, na neupugoe-pugoe lakoe seumayang? Meunoe cara pugoe ngieng nyoe. Nyoe lakoe droen. Nyoe. Bang A. Aqua. Nyoe, ureueng inong hanjeuet pugoe lakoe gasa. Deungoe, lembut. Abang. Kamoe agam nyang mat kunci syeuruga. Lakèe meu'ah. Bak ridho kamoe syeuruga rot. Deuh nahi. Nahi rumoh kunci syeuruga. Ladôm di ureueng inong kok paléh pada teungoh-teungoh malam. Nyoe nyang mat kunci syeuruga. Hana hi lagèe, ya? Lagèe awak mat kunci neuraka. Adak brôk-brôk kamoe mat bak ureueng agam kunci syeuruga. Abang. Abang. Teungku, kupugoe-pugoe hana jaga, ku ka meuninggai lakoe lôn, Teungku. Cara menandakan lakoe sudah meninggai tiga cara. Yang pertama, kupiek mata. Geupeugah meunoe, nyoe lam ileumèe. Geupeugah meunyoe hana lé cahaya bak mata, nyan ka meuninggai. Karena tanyoe watèe ka meuninggai, nyawöng keuluar, cahaya sudah hilang. Termasuk cahaya yang hilang, cahaya bak mata. Tanyoe meunyoe ureueng gohlom meuninggai nyan, ada kupiek mata, deuh bayangan tanyoe bak mata gobnyan. Nyan arti gobnyan gohlom meuninggai. Meunyoe cahaya tanyoe hana deuh lé, bayangan nyoe hana deuh lé bak mata gobnyan, gobnyan ka meuninggai. Itu yang pertama. Yang kedua, neumat bak nadi. Neumat inoe. Oh, hana lé bergerak-gerak, nyan ka meuninggai berarti. Tapi meunyoe ureueng tuha payah, memang gobnyan ka tuha, meugerak lé puna. Itu gohlom meuninggai. Yang keulhèe nyang paleng mangat tanda. Meunyoe geuéh linteung meunoe, lakèe meu'ah, cok jaroe droeneuh culok keunoe. Meunyoe lewat, nyan gohlom meuninggai. Meunyoe jaroe nyoe hana lewat lé, nyan ka meuninggai. Pakon? Karena tanyoe watèe ka maté, kreueh di lom likot nyoe. Ha, ci neupraktek deungon bak lakoe droen. Bang jaga lakoe, pura adik, urusan, urusan. Kau kalau ka maté buku. Nyan cit ni. Karena udah tapeugah suboh, hana beudôh-beudôh. Tapi ureueng inong han jeuet nyan. Abang. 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 Suboh, bang. Right. Betul ya. Suboh, bang. Ha, agak ureueng belum. Ha, oh. Nyang minah laju. Bèk na mita dawa ngon ureueng agam. Minah laju. Mah hana wajéb peugoe. Nyang penting ka lheueh neupeuingat. Nyang meunyoe that beungèh nyoe, neucok aweuek neupèh-pèh beulangong, ting, ting, ting. Ting, ting, ting. Hana jaga cit. Ha, cara keudua. Peumusu su asèe. Nyang pasti geutanyoe lakoe. Dik, kok na asèe, Dik? Oh, bang, na bui lam kama. Ah, gitu. Tanya neuplueng laju maté nyoe. Oh, hai patéh ngon su asèe tu, ngon su bui. Nyang pasti jaga. Kok na bui, Dik? Na ngon. Tapi meunyoe ureueng agam hana meunan. Ureueng agam lakèe meu'ah, ureueng inong. As-salatu khairum minan naum. Dek, dek, dek. Udah, udah, udah. Ah, udah. Seumayang lé. Dah, udah seumayang. Ya? Ada seumayang? Poh. Inoe poh. Bèk meunoe. Hana ureueng agam, udah seumayang poh ureueng inong. Teuhing lhèe uroe ureueng inong. Nyang inoe poh ureueng inong. Nyang hana seumayang. Dek, pakai jilbab. Hang kutem. Betul. Jak poh inoe. Nyoe na ureueng agam. Ilôn paléng hana galak ureueng agam model-model meunan, teumeupoh, hana galak. Ureueng inong nyoe beuhe, ureueng agam nyoe beuhe, bèk ureueng inong. Inoe jak. Hadapi Abi. Nyoe ngon ureueng inong, oh. Nyoe pun dah poh, kira galak. Makhluk lemah. Tercipta dari tulang rusuk, bukan tulang gasing. Maka jih pakon han geubri poh ureueng inong, ureueng inong dari tulang rusuk. Tulang rusuk bersifat dengan lemah. Tapi meunyoe geupeugah dari tulang gasing, takak lé ngon lampu. Keureue, ureueng inong, kai dah tapoh, dah takheun beungèh. Contoh, peurumoh tanyoe binoe awai, watèe phon kawin. Lhèe boh aneuk miet binoe. Meunyoe duek kursi keudroe bunoe. Dia pula-pula ureueng agam, karena hana perasaan bunoe, pikiran sagai. Tamong gajah Thailand di rumoh. Nyan ureueng inong, teungku takheun nyan teupèh, langsung teuklik. Dari poh 10 sampai poh 12, tawoe dia ureueng agam, maka teuklik. Pakon teuklik kan? Na masalah awak nyoe. Pakon teuklik cit? Ha, dia kata ureueng inong. Hana payah poh-poh ureueng inong. Oke, mak. Mak, kak. Kurang nak peugah? Oh, paling gajah Thailand. Ureueng Aceh, ureueng meuagam. Hai, abang, jaga para ulama tanyoe, bang. Lakèe meu'ah. Droeneuh aneuk-aneuk dayah. Hai, meunyoe peureulèe beureukat ileumèe, jaga para ulama. Meunyoe na ureueng teunak-teunak ulama, nyan, hai teungku neukalon. Jak seumanoe ureueng syik geutanyoe, geuseumiyueb ureueng syik geutanyoe, geupeugafar ureueng syik geutanyoe. Gurèe, meunyoe na nyang kheun-kheun keu droeneuh, meunyoe na hai patéh keu droeneuh, ulak-ulak droeneuh, watèe maté, bak dosir diubah geuh. Padum bah? 100 ribèe. Main dah tu. Mana nak? Ka beken, mana laju. Lakèe meu'ah, keu teungku dapet lé, nah, ileumèe. Bahkan dipeugah di para ulama, salah saboh untuk udép nanggroe, bi ilmil ulama, dengan ilmunya para ulama. Mak ngon ayah sekalian, Aceh nanggroe hebat, Aceh nanggroe meusyariat, termasuk Aceh nanggroe kaya, termasuk di Aceh nyang paling kentara, Teungku Putra, Teungku. Aceh nyoe Teungku, meunyoe bak peugöt mulod numboi sa, hana nanggroe laén nyang peugöt mulod seumewah mulod daripada di Aceh. Ureueng Aceh, Rabiul Awal, Rabius Sani, Jumadil Ula, Jumadis Sani, bak peugöt mulod. Keupeue tapeugöt mulod Teungku? Nyang peurtama, takeunang peujuangan Nabi Muhammad. Nyang keudua, tacok cuntoh bak akhlak Nabi Muhammad. Lakèe meu'ah Teungku. Uroe nyoe hana ureueng nyang paleng gèt akhlak keucuali Nabi Muhammad. Nabi Muhammad seorang pemimpin yang bijaksana. Nabi Muhammad seorang pemimpin yang adil. Lakèe meu'ah. Uroe nyoe pemimpin-pemimpin uroe nyoe peugah janji-janji palsu, lakèe meu'ah, bèk neupatéh that. Ijak nomor urut 1, ijak nomor urut 2, ijak nomor urut 3, ijak nomor urut 4, jak peugah macam-macam. Itu nyoe akan tapeugah untuk tanoh mirah nyoe akan tapeugah menjadi tanoh putéh. Nyang bèk neupatéh. Ya, ka tabangun nyoe jih, nyoe jih, bèk patéh. Mak, lakèe meu'ah. Nyang peureulèe keuneuk peugah, pemimpin yang paling bijaksana, Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Termasuk mak ngon ayah sekalian, kepala keluarga, suami yang paling baik, Nabi Muhammad. Mak, akai lakoe droe na gèt? Na gèt akai lakoe droe? Lagèe Nabi, lagèe apa Nabi? Lakèe meu'ah, neu gèt akai Nabi mak, lôn peugah saboh cerita mantong. Maka meunyoe nyan taikot rumoh tangga mantong, ka bahagia nyoe. Adik, duek beugèt, ateueh hadiah. Duek beugèt. Aneuk miet duek beugèt, ateueh hadiah. Na kusoe ju hadiah nyoe. Na duek plueng, duek plueng beudé. Lagèe wajah bekle. Mak, aci neukalon mak akhlak Nabi Muhammad. Bak saboh malam Nabi Muhammad geuwoe dari medan prang. Neu lakoe nyang bijaksana, lakoe nyang cukup romantis. Geuwoe bak medan prang. Aisyah ka geuteupeue Teungku Nabi keuneuk woe. Geu-eu jeuem Aisyah. Geupeukirakan Nabi trok sekitar poh 4. Neukalon. Nabi geuwoe, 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 geuwoe. Aisyah kana bèk sampé hana jaga watèe geuwoe Nabi, geuéh lah Aisyah dikeue pintoe. Meunyoe nyoe pintoe, lakèe meu'ah, nyoe pintoe luwa, nyoe pintoe dalam. Aisyah geuéh lah pintoe dalam. Geuéh. Tujuan peue? Geuneuk preh na Nabi. Nabi ban geuwoe ka poh 4 Teungku. Geuneuk tok-tok pintoe, ya meuganggu. Geutok-tok pintoe, takot Aisyah teungoh mangat that deungon, akhé jih Nabi geuéh bak babah pintoe rot luwa. Maka malam nyan Teungku, Nabi rot luwa, Aisyah rot dalam. Aneuk kala Rasulullah. Lakèe meu'ah. Suboh jaga Aisyah. Ban geukalon, eh, Nabi kok gohlom woe, Rasulullah kok gohlom trok puna. Ban geubuka pintoe. Ban geukalon, eh, Rasulullah, pakon éh inoe? Peue jaweueb Nabi sebagai suami nyang bijaksana, "Aisyah, lôn ka meunoe poh 4 jaga lôn. Apakah hana tok-tok pintoe?" "Ilôn meunyoe lôn tok-tok pintoe jaga droeneuh, meuganggu droeneuh." "Ya Allah, ya Rasulullah, ilôn kuéh di babah pintoe, nak kudeungoe su tok-tok pintoe droeneuh." Neukalon mak keuluwarga droeneuh, keuluwarga Nabi. Eh, keuluwarga droeneuh. Woe bak keudè poh 4. Eh, pat nyoe rumoh, bidé kon ka. "Dek, dek!" Dia mana buka pintoe, gerudung. Ipo nyang sel. Lakèe meu'ah. Geutanyoe ureueng agam bèk egois. Gadoh tapeugah salah ureueng inong lam keuluwarga kon, ureueng agam salah. Ketika suaminya baik, akan melahirkan istri-istri yang baik. Kalau suaminya tegas, istrinya akan baik. Kalau suaminya istrinya lila. Oke, mak. Dong meunyoe na ureueng dakwah nyang peugah, ureueng inong hana göt sagai. Toh ureueng inong hana göt. No. Ilôn sabé kubela ureueng inong. Noh, ayo. Ureueng agam tanyoe nyang tegas. Jadi pemimpin bijaksana rumah tangga. Tanyoe nyang mat kendali. Oke, mak. Dek, pakai jilbab. Dek, mayang. Dek, bèk meunan pakaian. Dek, mana? Nyoe ureueng agam hana. Wek, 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 hana mampu. Ayo, boleh. Wek, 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 wek. Peugah lé kupi. Wek, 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 wek. Amat deh. Hana ahi bacut. Ureueng agam. Na ureueng tanyong bak lôn tuan, Teungku Junaidi, bagaimana kita biar berkarisma, menjadi punya wibawa di rumah? Hai, tiga-tiga dan kimu di rumah. Kita tiga-tiga. Mahan jak meunasah ya, Abah. Wei mu, jok mi mak wayang. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Tanda ureueng kheun. Soe nyan? Lakoe kèe. Nyoe hana. Di lakoe tanyoe asai ka geubang, kui gobnyan buet sagai, asai ka geubang kaya manoe. Aléh pun na ka oi. Bang Maghrib, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Ka ngai jandung. Aléh pakon asai ka geubang ka pakai jandung. Di gobnyan itam jandung coklat. Asai ka geubang, ka lam leumo geude. Leumo dua boh sagai, coklat ngon itam. Kadang-kadang leumo ikheun, tibangon, soe abang nyan? Asai ka geubang ka sajan tanyoe. Ikheun di leumo saboh teuk. Boh. Oh, tapi kon bangsa tanyoe sang nyan. Hai, laki lagèe leumo, lakèe meu'ah. Nyoe taeu lakoe gob galak di keudè, asai ka geubang ka keunong ija koko, asai ka geubang ka keunong ija krong, asai ka geubang ka keunong kopiah, asai ka geubang ka keucok honda geujak meuseujid, di lakoe tanyoe asai ka geubang ka keunong ija jandong. Asai ka geubang ka lam leumo geude, lakèe meu'ah. Nyan, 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 pada lakoe. Tiga-tiga lakoe, aman tu. Peugah bak peurumoh, "Bunda, ilôn keuneuk praktekkan akan geupeugah Teungku Beuklam. Sementara, pernah ada imum juga." Pat meuseujid, kalau di rumah boleh. Percobaan. Singoh apa? Singoh maghrib, persiapan kawan-kawan hana wajib, lôn imum. Di lakoe peurumoh berbunga-bunga. Eh, lakoe oke. Ada pak merampok. 20 thôn hantom keujadian, lakèe meu'ah. Hawa, lakoe lagi. 40 thôn. Singoh mugreb, sah meugadang. Aku nyang jakrong, buliek binoe raya. Dek ureueng lanjut, nyang teungoh putih nyoe. Ah, geujak peurumoh, seunang that peurumoh. Dang yuk, ini nambui. Delok, delok. Nyoe praktek lagèe teungku peugah bukan, beuh? Nak bangga kah? Tapi tipu lagèe bangga. Praktek game. Nyoe meunyoe game kah? Praktek game. Nyang ban di lakoe, nyang tuah lakoe. Allahu Akbar. Peurumoh likot, Allah. Ureueng Aceh toh nyang jeuet keu Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Habéh Fatihah. Waladdallin. Ureueng nyang bangga likot. Bismillahirrahmanirrahim. Geupreh di ureueng inong. Nyoe peue ayat lakoe kèe. Puna tu putra, memang gobnyan geupeugah na geujak beuet deungon tanoh mirah. Tanoh mirah dah geujak lé tu. Bismillahirrahmanirrahim. Qul ya ayyuhal kafirun. La a'budu ma ta'budun. Wa la antum 'abiduna ma a'bud. Wa la ana 'abidun ma 'abadtum. Wa la antum 'abiduna ma a'bud. Wa la ana 'abidun ma 'abadtum. Wa la antum 'abiduna ma a'bud. Wah, tahu betul. Ukun dari nangka, paling aku ke. Nyang untung mau nyang ti mati ke. Di ureueng inong na geujak beuet-beuet keu ureueng inong likot, lakum, lakum. Wa la antum 'abiduna ma a'bud, wa la ana 'abidun ma 'abadtum. Lakum, lakum. Wa la antum 'abiduna ma a'bud, wa la ana 'abidun ma 'abadtum. Hana pat treun ku. Akhé buet hai keu ureueng agam ka pasrah, tarik lom. Waladdallin. Ureueng inong di bangai. Amin. Ka dua ga Fatihah. Bang nyoe nyan-nyan model lakoe. Ho neubang. Ureueng agam. Oke, mak. Hai, peunggaya ureueng agam. Adik-adik nyang gohlom kawin, mita gurèe-gurèe, mita teungku-teungku, nak jeuet geuda imum di rumoh kah. Mat kamoe teungku peureulèe nyang kaya. Hai, i Junaidi gasien jameun. Kalon, watèe ka rayeuk, ka na keuluwarga, ha, kaya keudroe. Mak, jangan matre dong. Hai, ureueng inong, nyang na aneuk dara dari tadi jok teungku. Eh, boleh, boleh. Ayo, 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 ayo. Hei, boleh, boleh, ayo. Nyang tadi-tadi jok keu teungku. Mak, bèk yon keu teungku. Nyang meunyoe trok ngon Pajero, hana peugah, pi ada, ha. Ngon Pajero jak. Gak jingeuk bu mak teungku. Dek, calon adik datang. Apa ya calon adik? Ketok pintu. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Eh, Dek Joni ya ke? Dek Joni. Oke, sabe, Dek Joni. Apa na, Dek? Kan, mau bawa si adik jalan-jalan. Ke mana? Ke Bireuen. Acara apa? Ada pasar malam di Bireuen. Oh gitu. Ya, jam berapa pulang? Dek, jam 11. Jangan, jam 12 dia pulang. Poh 12 riwoe, lakèe meu'ah. Poh 12 riwoe. Teuma trok nyan, memoto. Ci meunyoe trok ngon tangen, ngon Vespa. Paih keu rumoh maté Vespa. Pop. Teungku keunoe ija krong, ha, sa, kopiah. Kopiah boh teutui sangén. Lakèe meu'ah. Dari pane Junaidi? Dari dayah, Mak. Padum gaji Junaidi? 300, Mak. Tiep uroe? 6 buleuen sigoe, Mak. Watèe geudeungoe 6 buleuen sigoe, han kira kan. Lakèe meu'ah. Junaidi hari-hari sôk ija krong? Nyo, Mak. Pakon, Mak? Kan hana, Mak peureulèe cucoe dua sagai. Mampu hubungan ngon ija krong, Mak? Hai tadeungoe-deungoe gob peugah. Nyoe ureueng pakai ija krong. Ramé aneuk miet. Bak geubayang meunoe hana kolor. Jadi, trok bayang nyan geubayang. Abi Sulaiman, padum droe Abi di rumoh? Peuet. Lhèe. Peue? Aneuk pun dah. Ilong lé dah. Na lé krong. Lalu, mak ayah sekalian, jok keu aneuk. Maka lakoe beuhebat. Pakon? Rumoh tangga geuh. Ureueng inong takzim keupada lakoe. Ureueng inong na peureulèe tamong syeuruga. Takzim keu lakoe. Droe teuh tateupeue-teupeue nyan Teungku, beuna tajak beuet. Bèk aneuk miet mantong jak beuet, ayah beuna beuet, mak beuna beuet. Meunyoe mandum-mandum na beuet, insya Allah seulamat dunia akhirat. Rumoh tangga, sosial, masyarakat akan kita jalani dengan sempurna apabila tanyoe na beuet. Bèk sampai aneuk miet tajak bak beuet, tanyoe hantom tajak bak beuet. Neupatéh, ureueng nyang hana beuet Teungku, nyang hana ikot majlis, saban lagèe ureueng jak lam keugelapan, hana lampu lam keuhidupan gobnyan. Gurèe na hinoe, empat gurèe na hinoe, mandum na gurèe hinoe. Tinggai di Tanoh Mirah nyoe, meunyoe tanyoe hana beuet, hana ileumèe, sungguh sangat malèe di hadapan Allah Subhanahu wa Taala. Maka mak, mulod keu ukeue leubeh meriah lom. Nyang neupeubuet, neupeubuet dari baroe, neucot boh u, neupeugöt nyoe, neupeugöt jih, neupeugöt kuah leumak, neupeugöt macam-macam, nyan meunandum akan geubalah di Allah Subhanahu wa Taala. Allah ka lheueh geujanji lam Al-Quran, "Faman ya'mal mithqala dzarratin khairan yarah, wa man ya'mal mithqala dzarratin syarran yarah." Sekecil apapun kebaikan, sekecil apapun keburukan yang kita lakukan, akan geubalah di Allah Subhanahu wa Taala. Mak ngon ayah sekalian nyang geumulia di Allah Subhanahu wa Taala, mulod beuraya-raya tapeugöt, mulod tabeukhanduri. Meunyoe na ureueng-ureueng kaya nyang han geutem peugöt mulod, ureueng-ureueng kaya nyang memang bakhil, pelit, kikir, han geutem meuseudeukah, neupreh trok azab Allah, geucok hareuta nyang meunandum di Allah Subhanahu wa Taala. Tameulakèe mantong ureueng Tanoh Mirah beugeupeumulia di Allah. Amin ya Allah ya Rabbal. Kak, nyang pakai kopiah Palestina, iya kan? Nyoe adak kon dayah inoe. Nyoe geupiléh nyang göt-göt tu. Nyang sôk jilbab mirah. Bagah ni. Apa ni? Siapa? Dah, betul, betul, minggu. Nyoe cara meu'èn ngon aneuk miet kalon mak. Lôn peugah lagèe nyoe, "Abi, beuh, ngon aneuk miet beungèh-beungèh. Tuha teuh." Ya, lagèe, geutanyoe tuha laju bak balè beuet. Imak jih muda laju. Lagèe jok aneuk nyan nyang nonton sinetron Cinta Fitri. Nyoe hancô laju. Soe nan? Muhammad Raja Suhaib. Pura kau peugah ni. Muhammad? Raja Suhaib. Raja? Raja? Suhail. Muhammad Raja Suhail. Nyoe soe? Farisha Natasha. Oh, bu, alika. Ya, Farisha Natasha. Alhamdulillah. Ah, Suhail, soe keuh kah? Raja. Raja? Nyoe ratu. Nyoe lagèe nyoe raja, hancô nyoe. Teumé poh Belanda ni. Raja, Raja kah perlu jak sikula? Kelas 6. Ah, Farisha? Kelas 6. Saboh lokal lagi. Nyan ka lheueh bicara ngon aneuk miet nyan. Tak apa. Kelas 6, SD teuh? SD Negeri 10 Peusangan. Nah, SD Negeri 10? Peusangan. Ika? SD 10 Peusangan. Beda dulu ya, ji bahasa Indonesia, ji bahasa Aceh. Ajak tadi. Tak ada peugah minta sama ngon ji. Tak peugah 10 dah dia. Aneuk, ka idap ngon aneuk miet. Ka tingkatnya juga minta idap tu. Raja, na jak beuet? Na. Kata? U Cureh. U Cureh ni? Cureh ni? Oh, apa lo? Kamu aja? Oh, ndak. Tuh, ba? Mak. Ayah kah? Mana ba? Mana? Kata lagi tak buat ya? Udah merik. Dari kakak dia tu. Ika Farisha pakai beuet? Bak Teungku Jul. Teungku? Jul. Teungku Jul ni apa kampung? Blang Rambung. Blang? Blang Rambung. Oh, Blang Rambung. Oh, hana ka beuet nyoe. Ka apa kampung? Paya Boh. Bèk lé, nyang Paya Boh nyang pat? Likot lom. Oh, nyoe Paya Boh. Oh, likot nyan. Aci kalon na kan? Memang ureueng Aceh, ilôn lôn teupeue nyoe, Bang. Pakon geuboh nan Tanoh Mirah. Nyoe bak lôn tu. Pakon geuboh nan Tanoh Mirah. Inoe kan tanoh bukét. Mirah tanoh, tanoh mirah. Paya Abu, lam paya na abu, Paya Abu. Nyoe meulasah nga, na bak nga gampông lôn. Meulasah nga abu nan. Dia mengapa boh nan gampông Aceh? Gampông Rinong lôn, Alue Bukét. Na alue saboh teungoh gampông, kiri jih dari bukét, Alue Bukét. Daerah Matangkuli, na gampông Krueng Kreh. Ijak Matangkuli, Krueng Kreh. Nyan na sejarah, na krueng inan. Ijak awak-awak Jawa jameun, awak-awak luwa nyang manoe keunan, hana jok sapeue. Deuh nyan Krueng Kreh nyan. Di Geudong. Di Geudong na gampông Blang Kuthang. Mungkin lam blang rumpok. Hana teunoh jadi tu. Tadi saya kan ada lah. Ka. Ka masuk kajak keunoe, Suhail? Ngai tangan. Nganso, ka mampu, nyang mampu ngai tangan, nyang mampu awi. Nganso kajak? Ngiron. Ayah kajak? Oh? Rumoh. Mak? Rumoh. Mubuet. Ada droe di rumoh? Lhèe. Na adik kah? Hana. Tak boleh ubah. Teuh. Na adik sidroe teuh. Ka masuk kajak, Farisha? Mak. Nyan teuh mak kah. Nyan jaroe ni katanya, nyan teuh mak kah. Oh, ya Allah. Kata Tuhan. Ayah, mari jak. Ha. Oh, malah kemah. Ho jak ayah. Alhamdulillah. Ka anggap dulu ayah. Kibèe nyan mak. Kasar ayah mana kan? Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad. Allahus samad. Lam yalid wa lam yulad. Wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahirrahmanirrahim. Qul a'udzu birabbin nas. Malikin nas. Ilahin nas. Min syarril waswasil khannas. Alladzi yuwaswisu fi sudurin nas. Minal jinnati wan nas. Allahumma barik lana. Mimma razaqtana. Apa kayu belum ya? Nyoe meunoe ayah mak, lôn nak peurunoe cara meu'en ngon aneuk, aneuk mi hana emosi ku, ayah mak, hana emosi. Nyoe mi nyang teuh. Abi, nyang teuh mi. Oh, mi. Nyan mi, ya, nyan durian ni. Ha, mi, bèk emosi beuh, viral tu. Alhamdulillah. Neuk, insyaallah, doa keu ayah tiba-tiba, ayah geutamong syeuruga Allah. Sakét ngah meuninggai. Sakét. Na sedih keu? Na. Nyoe na ayah barô hana kan? Sel, nampak na péng 50 ribèe bagi dua. Beuh, Raja cok 25, Farisha cok 25. Ateueh nyang bicah lihat. Nyoe soe mat? Lôn. Nyan suami sejati. Soe mat? Lôn. Jadi, yo, yo, péng peurumoh dia. Hancô ku. Kupi hana ngon blong. Nyan nyang duek-duek bak keudè gob teuduek nyan hana péng. Hana teuma. Teuduek bak keudè lagèe miong. Ah, mat beuh, mat péng, jok. Ikah rencana tamat SD awak keuneuk jak? Bak dayah. Dayah dah. Ulok. Ulok dipat? Di Mataku. Masya Allah. Na jak ayah, ya? Meunyoe ijak u Mataku, meunyoe lewat di Mataku, Mataku nyang hafai Quran kan? Meunyoe lewat di Mataku, peugah bak ayah jih telepon lôn, lôn kirém nomor rekening, kirém péng lôn. Eh, kirém, alah, salah, salah, salah. Kirém péng nomor rekening nyan, lôn jok péng lôn. Mataku ayah, dayah di Lhokseumawe teumpat hafai Quran. Masya Allah, mulia dah. Kok ka teupeu na Mataku ni? Kak lôn ngai jak buet. Dah, pada jauh ya hafai Quran? 13. Masya Allah, luar biasa anak. Kah, juz amma jih. Kah, tamat di kuliah ke dia? Dayah. Dayah dah. Dayah Tanoh Mirah. Di gampông roh, gue kan ya. Oh, gampông Paya Bu. Jak Danau Mirah. Insya Allah jeuet keu umi, jeuet keu abi. Jadi keluarga yang sakinah mawaddah warahmah. Until mamat. Ya, nampak ba? Insya Allah. Amin. Ma, Pak Ustaz ba? Ikah bèk lé. Nyoe peue bajèe? Peue dah bajèe? Palestina. Kau belum? Ayah. Satu kata untuk Israel. Satu kata untuk Israel. Merdeka. Oh, merdeka Israel ni. Palestina merdeka. La ilaha illallah. Satu kata untuk Israel, merdeka. Ini Palestina. Satu kata untuk Israel, penjajah. Satu kata untuk Israel, laknatillah. Satu kata untuk Israel. Laknat. Ah, satu kata untuk Palestina. Merdeka. Ya. Baik, balik-balik, Pak. Alhamdulillah. Nanti cok péng bak Bang Raja lah. Mak, ayah sekalian, poh 12, poh 10, kureueng 10 lôn ék, lôn trön poh 12, kureueng 10 lôn, ka 2 jam. Mak, ayah sekalian, nyoe lôn nak peugah sagai bak droe meunoe, dukungan kepada dayah nyoe bertiga. Ayah, dukung dayah. Abang-abang, na siap bela dayah? Abang-abang, ayah, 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 ayah. Na siap bela dayah? Siap bela ulama? Siap bela Israel? Siap, ya. Iban peugah apa? Siap bela Israel? Siap itu. Memanglah. Amin ya Allah ya Rabbal. Na'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Hamdan syakirina hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi'u mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhikal karimi wa 'azimi sultanik. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma ighfir lana dzunubana wa liwalidaina warhamhuma kama rabbayana shaghira wa li jami'il muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minati bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma sallimna ya Allah, wa sallim imanana, wa sallim tauhidana, wa sallim ma'rifatana, wa sallim qulubana, wa sallim a'malana, wa sallim dinana, wa sallim hadhil qaryah, wa sallim hadzal ma'had bi barakati maulidin nabi sallallahu alaihi wasallam. Rabbana hab lana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. Warahmatullah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim, ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Mak, lakée meu'ah. Lôn na pernah lôn baca saboh hadis, mak. Apabila lam saboh ié tanisbatkan takheun nan Nabi Muhammad lam nyan, tamsut keu Nabi, tapruh lam ié nyan, maka ié nyan jeuet keu ubat. Ayat Allah nyang takheun, tanisbatkan ngon Al-Quran, "Wa nunazzilu minal Qur'ani ma huwa syifa wa rahmah." Al-Quran itu obat, rahmat. Tapruh lam ié, maka jeuet keu ubat. Lakée meu'ah. Nyoe kon seulaweuet lôn, seulaweuet tanyoe bersama. Mak nyang na ié aqua sajan bukan untuk. Takheun seulaweuet sama-sama, mak. Seulaweuet sama-sama. Untuk di akhé majlis, lakée meu'ah, neucok, neupruh ié nyan. Oh, neupruh seulaweuet nyan lam ié. Nyoe ié lôn pat na dua boh. Nyoe lôn jok keu droen. Soe nyang na sakét-sakét, soe nyang i rumoh hai beudôh lé, mungken na ureueng syik teuh, mungken na aneuk nyang kreueh that até mak, neucok ié nyan teuh. Neucok neupeujép, neupeukheun seulaweuet hai goe trok neupeujép. Nyoe kon nak peugah lôn nyoe meukat ubat kon. Lakée meu'ah. Dan pikir Teungku Junaidi ka meukat ubat, hana mak. Nyoe seulaweuet nyang tabaca. Hana lôn peugah bunoe mak. Keutika geutanyoe tameudoa bak Allah, tanisbatkan nan Nabi Muhammad, mustahil geutulak lé Allah Subhanahu Wa Taala. Allahumma shalli ala Sayyidina Muhammad. Ya Allah, Nabi, ya Allah, beureukat seulaweuet nyang lôn baca, ya Allah, beubeureukat raseuki lôn, geubri raseuki lé Allah. Ka. Nyang na ié mak ié. Nyang na ié bloe lé. Nyoe ié nyoe teuk bèk jok laén. Nyang na masalah sakét-sakét ataupun mantong, bak lôn na lakée. Lakée keudroe, nunjuk ilôn. Na kalon tho. Sallallahu wa sallama ala nabi sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'ina. Allah sallallahu. Allah sallallahu wa sallama ala nabi sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in. 23 ada daron mak, seulaweuet dia. Hana desya malam nyoe soe nyang geuteurimong seulaweuet lé Allah, insya Allah geupeupuléh peunyakét, geupeuaman donya udép, geupeubahagia geutanyoe. Sampai jumpa di syurga. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.